Maaih gunv buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, yie dingc hnyouv zuov jienv Ziouv aengx njiec daaih. Yie ziouc duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-ningc, cingx zuqc daaih yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih naamh nyouz. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic youh yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie youh yie, bun yie benx maaih naamh nyouz. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Tov zuov yie mbuo zuqc oc, longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh mbuo mienh muoz yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Lingc jeiv nyei duqv buangh ndau wuov da'fih fin-saeng njiec naaiv, za'gengh longx hnyouv haic. Zuov yie fin-saeng oc, fin-saeng longx nyei fai? Gorqv-kaeqv aac, longx nyei. Baengh orn a'hneiv duqv buangh gorqv-kaeqv caux jienv fih hnangv nyei. Yie dapv wuov yie nyei file, yie zorc deix dien nor yie aengx dapv nzunc nor ninh mv bun yie dapv maah, hnangv dangh yie mangc gaax haaix nor haih dapv duqv bieqc. Fin-saeng zuqc zorqv guaax wuov cuotv mingh ninh mbuo haih maaih aengx dapv siang. Fin-saeng dapv wuov ninh faaux guaax mingh hnangv nor se. Jiex daaih mv duqv buangh mienh muoz yietc norm leiz-baaix, yaac mv duqv buangh fin-saeng yietc norm leiz-baaix. Naaiv haiz jangx taux fin-saeng nyei yaac jangx taux mienh muoz nyei orqc. Weic zuqc mbuo nyei mv norm hnangv gorngv mv norm qangx fai mv norm hnoi, mv norm ziangh hoc se mbuo buangh zuqc wuov gorngv taux mbuo hmuangv daic wuonv nyei guanh ndoqv. Mv deix camv nor se mbuo gorngv taux ndau wuov yiem gunv njiec za'gengh nyauv hnyouv nyei jauv-louc naaiv za'gengh camv gorx oc, za'gengh maaih camv gorx. Ih zanc mv zeiz gorngv camv fin-saeng, ih zanc corc buangh jienv nyei nyauv hnyouv ziangh hoc. Mbuo dauh dauh mienh daaih maaih nyungc nyauv hnyouv nyei. Hnamv daaih maaih norm hnoi mv maaih nyauv hnyouv nor, daaih zuqc mingh caux ziex yiem wuov norm hnoi mv bei. Daaih dongh norm hnoi se maiv hiuv nyauv hnyouv. Liuz nor muangx dienx taaih nyei mienh ziex dauh hnamv daaih maaih sic nyauv hnyouv nyei. Liuz nor za'gengh hoic horpc haic, daaih naaiv ziangh hoc za'gengh horpc haic. Meih nyauv hnyouv nyei mienh horpc zuqc muangx dienx taaih ih hnoi naaiv. Dingc jienv mv daaih ih hnoi naaiv, yaac dongh mv norm hlo dauh naaiv, cuotv deix i buo hnoi, i buo nzunc mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Fin-saeng baeqv maengc fin-saeng mangc zorqv faaux deix maanc faaux nyei lorqc. Liuz nor wuov, mv duqv buangh deix fin-saeng deix nor leiz-baaix fin-saeng mingh zoux deix haaix nyungc lorqc, haiz mingh deix haaix gorngv kuaix deix wuic fai haaix nor, bun mengh deix bun yie mbuo duqv hiuv deix fin-saeng. O, deix nyei oc, jiex daaih norm leiz-baaix pienx mienh muoz mi'aqv. Yie mbuo jiu-baang lauh lauh yie mbuo maaih nzunc bieiv zeiv wuic. Bieiv zeiv wuic se yietc zungv ndau wuov jiu-baang nyei gong-mienh, yiem yiemc gong-mienh, zunh doz mienh njiec ndau wuov nyei dorh nzung guanh caux jienv ziex yiemc nyei gong-mienh, sou biuv la'haaix, zinh koux la'haaix yiem yie mbuo jiu-baang mingh koi bieiv zeiv nyei wuic se ceix yie mbuo zoux gong nyei jauv, caux jienv hnamv taux dingc mbaeqc weic wuov ndaangc, dingc mbaeqc weic 2027 nyei gong, 2028 nyei gong nor, yie mbuo se duqv mingh buo hnoi nyei dorngx, duqv yiem wuov njaangh hlen, maaih njaangh nzueic nyei, maaih dorngx bun mbuo ndau wuov ndamc, ndau wuov nyei nzangv gan ndoqv la'haaix, mbatc mbiauz la'haaix, nyienz a'nziaauc dorngx dauh nzueic nyei cuotv mungv. Yie mbuo se yiem jienv mungv gu'nyuoz, yiem gau mungv haiz kouv deix, cuotv mingh zipv deix ndau wuov mbong zaangc nyei nziaaux la'haaix, se duqv daaih jienv jiu-baang bieiv zeiv mienh mingh koi wuic, se duqv nzuonx daaih aqv, pienx mienh muoz mi'aqv. Yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh mbuo, tov mienh muoz guangc zuiz bun. Gorqv-kaeqv guon zuqc qiex mi'aqv. Za'gengh longc hnyouv haic lorqc, ndau wuov mbuo yiem mungv naaic yietv cuotv deix ga'nyiec, mv daan mbuo ganh cuotv hnangv, caux jienv mbuo nyei jiu-baang mienh muoz, caux jienv hnangv gorngv bieiv zeiv nyei mienh naaic mbuo daaih maaih wuov norm hnyouv, maaih wuov norm gong, maaih wuov deix mouz deic mingh buangh doic gorngv waac yaac cuotv ga'nyiec gorngv waac naaic za'gengh haiz maaih orn-lorqc njien-youh, yaac maaih hnyouv qaqv laanh tengx laanh, laanh dengv laanh liuz nor yaac haih zoux mbuo nyei mbaeqc nqaengc jienv daaih nor zoux mbuo maaih hnyouv qaqv. Za'gengh buatc longx haic, za'gengh longx haic. Liuz nor ndau wuov yie mbuo nyei dienx taaih mv baac dieh norm leiz-baaix, mv zeiz dieh norm leiz-baaix, jiex dieh norm leiz-baaix naaiv, hnangv norm leiz-baaix naaiv yie mbuo nyei gong-mienh, yie mbuo yiem mv jiex mbong, yiem mv jiex zingh maaiz naaiv se yiem deix mbong, yiem deix gorngv mv nangc maaih koiv. Naaiv yie naaic gaax deix gong-mienh, mbuo oix mingh gorngv taux li tiv fai buangh doic caux jienv nziaauc, caux jienv jiu tong, caux jienv caangh laangh gong, laanh orn hnyouv laanh la'haaix, liuz hnangv nor, hnangv gorngv da'nqaang nzuonx daaih gorngv taux deix mbuo nyei gong mbuo zoux nyei jauv la'haaix mbuo aengx maaih qaqv aengx tengx ninh wuov douc wuov. Naaic gaax ninh mbuo oix mingh haaix naaic, ninh gorngv ninh mbuo oix mingh koiv nor. O, koiv naaic yie haiz nyouh haic, mv oix mingh niaa. Ninh gorngv yietc zungv ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem gau mbong youz aqv, ninh mbuo njiec koiv nor se, yie mbuo hnamv daaih hungx jienv ndiev koiv njiec, se hungx jienv ndiev koiv mingh. Se benx yietc norm qangx hnangv taux fin-saeng mbuo bieiv zeiv nyei wuic mingh buangh doic hnangv nor, longc hnyouv nyei. Hnamv daaih nor fin-saeng yaac duqv orn hnyouv, buatc fin-saeng yaac orn hnyouv ziex dauh. Buatc wuov fin-saeng Nyaam yaac nqaapv deix video daaih bun yie mbuo mangc. Fin-saeng Nyaam nqaapv video bun mangc yaac buatc fin-saeng njaaux nyei. Naaiv haiz nduov wuov haiz oix mangc nyei dorngx ninh yaac maiv nqaapv. Nor baav dorngx haiz oix mangc gorx, oix nitv fatv gorx, haiz fin-saeng njaaux hnangv nor la'haaix mv baac ninh souv go haic. Naaiv yie baeng jienv norm muangx nyei lorqc, mv baac haiz o za'gengh haiz longc hnyouv duqv orn hnyouv la'haaix, laengz zingh Ziouv oc. Liuz nor hnangv gorngv ih hnoi fin-saeng, ih hnoi fin-saeng oix gorngv njaaux nyei hoc dauh gorngv hnyouv nor, fin-saeng ih hnoi fin-saeng bun dien hiuv mbuo borqv jienv mangc taux gamh nziex. Gorngv taux ndau wuov gamh nziex nyei jauv, mbuo buangh zuqc fai maaih zuqc, suei zuqc, haaix nyungc gunv zuqc mbuo, gamh nziex nyei jauv hnangv haaix nor hoic taux mbuo nyei sin zaangc hnyouv, nyauv taux mbuo nyei lingh wuonh caux jienv. Nor maaih buo norm domh houx-dauh mv baac mbuo ndau wuov nyei mangc taux gamh nziex nyei ndaangc liuz aeqv, bieqc jiex mingh zuov mbuo mangc gamh nziex nyei buonc ziangx liuz, mbuo daaih gorngv taux nzauh heix nyei buonc, zoux bun mbuo nzauh heix, nzauh heix nyei jauv hnangv nor hoic mbuo hnangv haaix nor hingh duqv jiex nzauh heix. Liuz mbuo aengx mangc taux mun hnyouv nyei, ziangh hnyangx nyei mangc mv deix buo norm houx-dauh, ih muonz nor mbuo fai mv norm leiz-baaix nor mbuo aengx borqv jienv mangc taux gamh nziex nyei qaqv. Fin-saeng hnamv daaih maaih ziex dauh daaih maaih gamh nziex. Hnoi yie gorngv yie gamh nziex nor, fin-saeng gorngv naaic nzauh heix nor, se nitv fatv nyei, se haiv la'kuqv, fin-saeng mbuox liuz haiv la'kuqv se longc hnyouv haic. Liuz naaiv dangh fin-saeng ndaangc mbuo jiez gorn nor, ndau wuov dangh mbuo daux gaux weic zuqc ndau wuov maaih mienh duqv mbuox daaih heuc mbuo daux gaux weic orqc. Dangh mbuo daux gaux weic. Naaiv ndaangc daux gaux naaic nor, ndorm yie mv baac duqv muangx deix taux ndau wuov fin-saeng njaaux ndau wuov Laauc Yaangh Sou. Yie caauv deix lai la'haaix, zouv deix lai la'haaix nor, koi fin-saeng la'hietv jienv ndau caeng hlen, caeng nyei hlen naaic, haiz fin-saeng njaaux jienv mingh gorngv taux ndau wuov dingc zuiz yiem nqa'haav setv mueiz nyei hnoi. O, za'gengh buatc fin-saeng gorngv duqv taux ndau wuov zuiz nyei jauv, siemv zuiz nyei ziangh hoc taux. Fin-saeng gorngv, o, Tin-Hungh ndongc naaic maaih mienh, Tin-Hungh ndongc naaic nyei hnamv mienh, Tin-Hungh ndongc naaic zungv ndongc haaix nyei ndau wuov zeix ndongc haaix hnamv, Tin-Hungh haaix nor dingc zuiz fai daaih siemv zuiz mbuo laeh. Norm waac naaic liuz nor fin-saeng dau, yaac fin-saeng gorngv taux ndau wuov mbuo mienh naaic zoux zuiz bun Ziouv naaic za'gengh camv gorx. Fin-saeng gorngv, norm-norm mungv, norm-norm guoqv, norm-norm laangz, buonc-buonc mienh, dauh dauh mienh naaic njiec taux daaih maaih zoux zuiz bun Tin-Hungh nzengc, ziouc zoux camv gorx. Se gorngv fin-saeng gorngv, hnangv gorngv mbuo beiv taux Tin-Hungh, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh ni, o, yie za'gengh hnamv daaih za'gengh zien hnangv fin-saeng gorngv nor, yie za'gengh dingc zuiz hlo hlo nyei, mv baac Tin-Hungh zungv guangc mbuo zuiz camv gorx. Yie hnamv jienv ziangh dangh mangc gaax maaih qangx nor oix zorqv fin-saeng njaaux deix ndau wuov deix Laauc Yaangh Sou nyei daaih bungx cuotv taux deix dienx taaih. Yaac dienx taaih mienh se gorngv oix hnangv gorngv taux norm-norm leiz-baaix luoqc mv ndorm orqc fin-saeng, norm leiz-baaix luoqc mv ndorm. Yie mbuo mv bung nor benx juqv norm fai siec norm orqc? Yie mbuo mv bung biaa norm nor, mbuo bung siec norm, siec norm lungh ndorm. Siec norm, siec norm lungh ndorm zanc, se gorngv lorz maiv buatc nor, lorz daaih fin-saeng nyei Facebook. A'ndau yie mv baac bieqc wuov fin-saeng nyei Facebook liuz nor, yie gan naaic nor, yie lorz duqv buatc naaic, gan fin-saeng muangx, muangx fin-saeng. Naaiv tov mbuo mienh muoz oc, se gorngv lungh ndorm zanc leiz-baaix luoqc, mbuo mv bung se benx leiz-baaix luoqc fai nor Saturday naaiv, leiz-baaix luoqc fai วันเสาร์ naaiv. Naaiv mingh ndau wuov daaih fin-saeng nyei Facebook siec norm ziangh hoc fai siec norm leih mv dien naaiv, ndau wuov jiez gorn aqv, njaaux Laauc Yaangh Sou. Za'gengh doix mv douc ziangh hoc haic, mv douc ziangh hoc mbuo nyei baamh gen nyei ziangh hoc naaiv za'gengh lunc hnangv Laauc Yaangh Sou gorngv nor, ei jienv naaic mingh. Liuz nor, mienh muoz gan duqv nyei oc, gan jienv mingh lorz fin-saeng nyei Facebook wuov, ndau wuov taux naaiv leiz-baaix luoqc, mbuo mv bung oc, mbuo mv bung ei siec mv bung nor, siec norm lungh ndorm zanc, lungh ndorm zanc mingh haaix ndau fai deix dengv zouv lungh hnaangx fai nor koi daaih bungx jienv hnangv ndorm yie nor, caux jienv laih mv baac yie zouv jienv, caux jienv laih mv baac yie koi jienv hitv jienv ndau caux heuc ninh yie muangx. Naaiv haiz mbuo mv zuqc zueiz jienv nor nuqv muangx, mv baac mbuo haiz bieqc hnyouv nyei, muangx yie haiz fin-saeng njaaux naaiv haiz gengh se buatc bieqc hnyouv. Mangc taux mbuo ganh, yaac mangc taux Tin-Hungh nyei domh hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv mbuo, Tin-Hungh zungv siemv mbuo nyei zuiz fai siemv zuiz-mienh nyei zuiz, mv zeiz mbuo nyei zuiz, mbuo jiu-baang mienh zungv mingh ndaangc liuz nor nqa'haav siemv dongh ninh mbuo maiv goiv hnyouv nyei mienh nyei zuiz. Liuz nor longx haic oc, fin-saeng, ndau wuov fin-saeng, yaac mienh muoz longx haic. Liuz nor leiz-baaix luoqc siec norm lungh ndorm zanc mingh muangx fin-saeng njaaux Laauc Yaangh Sou. Liuz nor fin-saeng daaih mbuo daux gaux nor se maaih mienh ndau wuov nyei heuc daaih camv nyei. Yie hnamv daaih fin-saeng hiuv nyei ndau wuov Faam Jiem Dorc orqc, yiem fin-saeng mbuo jiu-baang. Naaiv ninh nyei dorn duqv nzuonx daaih yiem yie mbuo Taiv deic mi'aqv. Mv baac ninh nyei, hnangv gorngv ninh nyei mbuangz fai, ninh nyei mbuangz, ninh nyei mbuangz caux dorn caux yiem naaic m'bung nyei, mv baac se haiz gorngv maaih norm ndau wuov Wuom yiem ga'sie fai yiem haaix norm dorngx nor? Yiem ga'sie. Butv wuom. Naaiv haiz ninh heuc daaih tengx daux gaux weic naaiv buatc kouv nyei, mbuo nqaapv video daaih bun mangc deix laaix haih buatc za'gengh kouv nyei. Liuz nor ndau wuov se dorh faam heuc mbuo tengx daux gaux weic deix, se gorngv mbuo cuotv dienx taaih. Naaiv yaac mbuo dienx taaih mienh tengx jienv daux gaux weic naaiv dorh faam oc, dorh faam nyei dorn nyei hmuangv doic orqc. Dorh faam nyei dorn se yiem naaiv Asia mi'aqv. Mv baac ninh nyei m'sieqv dorn se yiem Meiv Guoqv, yiem Seattle jiu-baang. Caux jienv ninh nyei dorn oix yiem bung daux gaux weic deix ninh mbuo. Mv douc naaiv ninh mbuo hnangv daaih maaih ziex nyungc kuonx hnyouv camv nyei. Liuz naaiv aengx tov fin-saeng aengx daux gaux weic dauh ndau wuov heuc mbuo muangx dienx taaih nyei mienh laaix yietc dauh dorh jienh muangx haic, mv baac ninh mv doix ziangh hoc muangx, ninh kungx kungx muangx nqa'haav nqa'haav hnangv ninh gorngv, ninh muangx nzengc. Ninh se dauh nyei se heuc ndau wuov Jouh Yienc oc, Jouh Yienc nyei sieqv, heuc Muangx Yienc fai Meix Yienc. Ninh benx norm ndau wuov heuc nzauh baengc fin-saeng aqv. Jiez gorn benx heuc nzauh baengc da'yietv kang. Ndau wuov mingh ndie-sai gorngv, ninh mingh muangx ndie-sai, faaux ndie-sai zaah liuz nor gorngv, ninh benx ndau wuov heuc nzauh baengc benx da'yietv kang heuc nzauh baengc nor. Se naaic gaax weic haaix diuc ninh benx heuc nzauh, ninh gorngv taux hmuangv doic nyei jauv lorqc, hmuangv doic nyei jauv. Se nyauv bun ninh haiz, ninh gengh haiz hnyouv nzauh haic nor, zoux bun haih benx norm baengc. Ninh hnangv daaih fin-saeng hiuv duqv longx nyei, heuc nzauh baengc nor se haih zorc duqv longx nyei, yaac tov Tin-Hungh tengx. Ih hnoi fin-saeng gorngv taux deix ndau wuov, hnoi mbuo daux gaux weic ndiev Naamh Bung, ndau wuov mbuo nyei mienh muoz yiem Janx-Zei deic-bung, yiem Naamh Bung wuov bung, wuov norm mungv nyei baengc wuov. Norm mungv nyei baengc corc mv gaengh longx nzengc liuz nor, aengx maaih deix deic nyungc baengc aengx zorpc jienv. Mv zuqc caux ndau wuov zanc fin-saeng jiu tong nor ninh gorngv, mv haih saauv aqv, gorngv maaih mbu'ziex dauh mv haih gorngv mbuox, ninh gorngv maaih camv laanh haic, yiem ndiev ndie-sai biauv, yiem ndau laangz yaac maaih la'haaix hnangv daaih ziex norm dorngx. Norm mungv nyei baengc, dauh baav nor se mv zeiz benx mungv nyei baengc, mv baac maaih camv dauh se maaih deix baengc nyauv jienv, yiem wuov jiu-baang la'haaix fai yiem wuov jiu-baang mienh muoz, tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Hnangv nor, bun norm ziangh hoc fin-saeng daux gaux weic, fin-saeng maaih deix hingv bov ndaangc daux gaux ndaangc fai fin-saeng daux gaux fai aeqv, duqv nyei. Hnamv daaih mbuo daux gaux yaac duqv nyei. Ndau wuov nyei, jang gorx-kaeqv gorngv taux Laauc Yaangh nyei, njaaux Laauc Yaangh Ging-Sou njaaux daaih duqv yietc hnyangx lengh aqv. Ih zanc kov hoqc taux da'luoqc zaang. Laauc Yaangh Sou naaic maaih camv haic, yietc yiemc hnangv, mv baac yie maaih deix yietc yiemc Ging-Sou hnangv caeqv daaih longc ziangh ziex norm ziangh hoc nyei ndau wuov gorngv. Hnangv nor, maaih deix mienh muoz bieqc yie nyei Facebook nor, ninh mbuo lorz mv buatc weic zuqc Fuqv Hinv ninh koi mv norm ndau wuov Zoom daaih bun yie mbuo njaaux Ging-Sou, bun taux yiem Zong-Guoqv nyei dongh wuov, yiem oix zuqc gem jienv bingx jienv nyei dorngx nyei mienh, aengx caux jienv yiem Janx-Zei Guoqv nyei nor, yie njaaux daauh buonv se Lomaa njaaux i hnyangx yangh mingh liuz aeqv, ih zanc aengx borqv bieqc Laauc Yaangh nor gauh camv naaiv siou yiem ninh nyei ndau wuov Facebook. Yie kungx bieqc daaih njaaux hnangv, ninh siou yiem ninh wuov. Hnamv muonz ninh nyei Facebook mv zoux gong fai nor, yie cingx daaih siou yiem yie nyei Facebook. Nor gauh camv se mv zeiz yiem yie nyei Facebook, yiem wuov Fuqv Hinv nyei wuov norm Facebook, mbuox heuc wuov nyei Yesu Iu-Mienh Ging-Sou Horqc, ninh cuotv mbuox. Nor mbuo gapv hnyouv. Ndaangc daux gaux maaih dauh naaiv, dauh naaiv ninh fiev daaih ninh gorngv ninh, naaiv ninh heuc ndau wuov gorngv Waanc En, ninh beiv Waanc En, ninh beiv oc, ninh gorngv gengh laengz zingh fin-saeng oc, gengh haiz kouv hnyouv camv haic, camv yiem hnyouv, kuonx hnyouv camv haic, kuonx hnyouv camv haic. Ninh gorngv heuc tov fin-saeng mbuo daux gaux weic, daux gaux weic deix yie. O, tov fin-saeng daux gaux weic deix dauh muoz oc, heuc Waanc En, beiv Waanc En, beiv Waanc En, beiv yie mbuo doqc mbuo nzaangc se nangc zuqc nor se tov zuiz oc. Tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix dauh. Tov fin-saeng tengx daux gaux liuz nor, tov fin-saeng jiez gorn. Tin-dorngh Diex, longx haic nyei Tin-Hungh, nernh haic nyei Tin-Hungh, mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, dongh yie mbuo hnamv maiv zaaic, yie mbuo maiv mengh baeqc nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Zaangc Diex, meih benx nyungc-nyungc, nyungc-nyungc yiem meih nyei cong-mengh, yiem meih nyei hatc maaz, yiem meih nyei lingc, yiem meih nyei doz zeix cuotv daaih. Yie mbuo benx Ziouv nyei en nzie jienv nyei mienh hnangv. Ziouv aac, Jiex daaih yietc norm leiz-baaix yie mbuo mv duqv gapv doic borqv jienv taan taux gunv njiec si-gen la'nyauv nyei sic mv norm houx-dauh. Mv baac mv norm leiz-baaix yie mbuo duqv gapv doic, yie mbuo aengx borqv jienv zuotc jienv hoqc taux Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih njaaux yie mbuo nyei cong-mengh yiem Ziouv nyei Ging-Sou, yaac bun yie mbuo baamh mienh duqv kauv hoqc hiuv daaih nyei juangc jienv taan mbuox doic. Ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic, maaih deix juix waac bieqc naaiv dienx taaih daaih mbuox taux ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Maaih deix zungv lorz mv buatc yie mbuo jiu tong fai haiz mv mbienc fai haiz mv bungx laangc gorngv taux ninh mbuo la'nyauv nyei sic, gorqv-zeic nyei jauv-louc, hmuangv doic nyei jauv-louc, jiu-baang nyei jauv-louc, ndau wuov nyei laangz zaangc nyei jauv-louc, guoqv zaangc nyei jauv-louc zungv maaih camv gau zoux bun yie mbuo ndorm muonz maaih dorngx kuonx hnyouv, maaih dorngx nzauh. Mv baac Ziouv aac, dongh yie mbuo duqv zipv daaih nyei waac se yietc dauh se tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv Naaiv Loqc, ninh nyei m'jangc dorn Loz Linh, yaac benx dauh hnamv Ziouv nyei mienh. Ih zanc ninh zuqc leih yie mbuo jiu-baang mingh yiem Taiv deic. Taiv deic ninh yaac hnamv taux oix bun Ziouv longc ninh nyei maengc hnangv haaix nor maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov Taiv deic. Ninh nyei m'sieqv dorn, Ziouv aac, Ziouv gengh maaih yietc norm baengc dongh wuov ndie-sai maiv haih ndau wuov zorc lorz mv buatc ndau wuov nyei baengc, hiuv duqv baengh gorn nyei mv baac yiem duqv mbueix, yiem duqv ndo haic, gengh aqc duqv paaix mv taux yaac zorc duqv aqc haic nyei. Ninh yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi yaac oix zuqc liuc leiz ninh ganh nyei buonv-sin, yaac maaih gu'nguaaz faix, yaac oix zuqc goux gu'nguaaz, dorh gu'nguaaz. Ninh mbuo i hmuangv yaac zuqc bun nqoi yietc laanh yietc norm guoqv yiem ih zanc. Yie mbuo mangc taux ninh mbuo nyei jauv-louc, yie mbuo nyei baamh mienh nyei cong-mengh gengh haiz zoqc haic. Ndie-sai yaac mv maaih za'eix kungx bun ndie donv jienv donv jienv hnangv. Ninh yaac oix zuqc zorng-mbenc sou gorn daaih, aengx haih duqv gapv caux loz yiem Taiv deic. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juangc jienv tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zorc naaiv Naaiv Loqc nyei buonv-sin dongh ninh maaih haic nyei baengc wuov. Tin-Hungh, ndie-sai mv haih zorc mv baac Ziouv haih zorc. Ndie-sai mv haih zoux mv baac Ziouv haih zoux. Yie mbuo baamh mienh nyei za'eix nzengc mv baac Ziouv maaih za'eix gauh longx jiex yie mbuo. Yie mbuo nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh gapv, Tin-Hungh mbenc, Tin-Hungh ganh daaih. Hnangv naaic Ziouv zungv haih zoux, Ziouv zungv haih zorc mouz nyungc baengc. Yie mbuo tov juix Naaiv Loqc nyei buonv-sin bun Ziouv. Jiex liuz naaic yie mbuo yaac aengx jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz yiem wuov ndiev Naamh Bung, muoz-doic cien-ceqv maaih camv laanh haic, ninh mbuo buangh zuqc mungh nyaih nyei baengc, zoux bun dauh butv duqv kouv haic, mingh bueix yiem ndie-sai biauv, mv gaengh nzuonx nyei, aengx butv siang aengx mingh bueix jaa nyei yaac maaih. Mv daan mungh nyaih baengc yaac aengx maaih camv nyungc baengc cuotv daaih zorpc jienv zoux bun ndie-sai zungv mou mengh baeqc nyei. Dongh buangh zuqc nyei mienh ninh mbuo yaac kouv yaac diev kouv, qiemx zinh qiemx nyaanh maaih camv nyungc haic. Ziouv aac, yie mbuo yiem mv norm baamh gen yie mbuo gengh kouv haic. Hnoi-hnoi muonz-muonz oix zuqc njunh jienv yiem, diev jienv yiem. Mv baac Ziouv, tov meih bun za'eix, tov meih ganh dorh yie mbuo, tov meih bun hnyouv qaqv dongh wuov mau njiec nyei ziangh hoc. Haaix zanc Ziouv nyei naamh nyouz mau mv maaih qaqv, tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun hnyouv qaqv ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo jiez sin daaih, bun ninh mbuo aengx souv zaqc, bun ninh mbuo aengx haih laamc duqv mingh wuov ndaangc. Dongh maaih hmuangv doic nyei la'nyauv nyei sic zoux bun dauh baav mienh nzauh kouv daaih, benx cuotv baeng nzauh, benx cuotv hnyouv huaang baengc mv deix yaac fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, meih zungv hiuv duqv mouz laanh mienh ndongc haaix kouv, mouz laanh mienh nyei ga'naaiv buix ndongc haaix hniev, Zaangc Diex ganh zungv hiuv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, dongh zuqc nyiex ga'naaiv buix hniev haic wuov deix, tengx bun ninh mbuo nyei ga'naaiv buix heng daaih, bun ninh mbuo haih nyiex duqv, haih diev duqv, haih buatc njang, haih buatc Ziouv Tin-Hungh dorh jauv yuonx jauv ninh mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx maaih mienh mbuox taux gorngv yiem ziex norm dorngx ninh mbuo kuonx hnyouv haic, ninh mbuo nzauh haic, maaih gorqv-zeic nyei buonc fai, cai-doix nyei jauv fai, fu'jueiv fai, i hmuangv nyei sic fai, jiu-baang la'nyauv nyei sic fai, laangz zaangc mienh mv horpc fiem dongh eix, maaih ndau wuov fih nzaeng fih caengx nyei jauv fai, yie mbuo Ziouv aac, gengh mangc mingh haaix yie mbuo yaac buatc maaih sic, mangc mingh haaix bung yaac buatc maaih la'nyauv nyei jauv kungx mbeux jienv cuotv, benx jienv cuotv yiem mv norm lungh ndiev hnangv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, tengx Ziouv nyei naamh nyouz bun yie mbuo ngorngx mangc meih Ziouv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic, dongh yie mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc mv zeiz kungx ndoqv jienv mangc taux yie mbuo nyei ga'naaiv mun, kungx mangc taux yie mbuo nyei kouv, mangc taux yie mbuo nyei nzauh. Mv baac hnangv haaix nor juix yie mbuo nyei ga'naaiv buix bun meih, cunv yie mbuo nyei ga'naaiv buix bun meih, haih zorqv Ziouv nyei ndiangx-gaaz daaih gaaz jienv bun yie mbuo haih jiex duqv mouz norm qangx oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac maaih ziex dauh mienh muoz dongh yie mbuo mv duqv haiz ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei jauv, Ziouv yaac hiuv nyei. Yie mbuo tov juix yietc zungv yiem naaiv dienx taaih ih zanc muangx jienv nyei, nqa'haav aengx zipv dorh mingh muangx nyei mienh muoz duqv zipv orn hnyouv yiem Zaangc Diex daaih oc. Ziouv aac, laengz zingh meih, dor ziec meih. Yie mbuo juix yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei bun Ziouv dorh yie caux gorx-kaeqv benx Ziouv nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac bun mv norm leiz-baaix nyei mienh duqv hiuv duqv haiz oc. Laengz zingh meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh saeng oc. Ndau wuov zaeng fin-saeng maaih deix ndau wuov dorh liuz lakv oc, ninh gorngv heuc se gorngv fin-saeng njaix ziangh hoc nor heuc yie share bun ninh. Oix muangx aqv. Hnangv daaih maaih mienh oix muangx nyei oc, weic zuqc fin-saeng njaix la'yangh sou naaic benx hnangv gorngv, benx gorngv taux ndau wuov ndo nyei jauv mbuo zuqc hoqc hiuv taux wuov ndaangc nyei jauv la'haaix, Ziouv Yesu zoux nyei mouz deic fai wuov ndaangc Tin-Hungh oix zoux nyei jauv la'haaix se yiem la'yangh sou camv nyei. Ih hnangv daaih maaih ziex dauh oix muangx lorqc, yaac longx haic lorqc, za'gengh longx haic. Naaiv se dauh dorh liuz lakv oc, heuc yie fungx bun, haaix zanc yie fungx, manc-manc fungx bun meih oc, haaix zanc yie koi ninh yie fungx bun meih. Hnangv naaiv bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng. Baengh orn muonz yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc bun taux mbuo yietc zungv cien hnamv nyei mienh muoz-doic. Yiem naaiv meih mbuo buatc yie mbuo i dauh nyei fangx, mv baac yie mbuo mv duqv buatc meih mbuo nyei fangx, mv duqv buatc meih mbuo nyei hmien. Maaih deix buatc mbuox, ndau wuov gorngv mbuox yaac mv junh, mv baac mv benx haaix nyungc, Tin-Hungh hiuv nyei. Longx hnyouv haic mienh muoz aengx duqv daaih caux jienv juangc mangc taux norm houx-dauh. Mbuo nyei domh houx-dauh se gunv njiec sic gen kuonx hnyouv nyei jauv-louc. Mv baac norm leiz-baaix caux jiex daaih i norm leiz-baaix wuov yie duqv jiez gorn gorngv taux gamh nziex. Naaiv se benx da'nyeic nzunc gorngv taux gamh nziex nyei jauv. Yie dorh mbuo daaih mangc taux benx seix zaangc ndau wuov maaih camv nyungc, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo mienh longx mienh, mv maaih haaix nyungc nyei mienh, mv baac mbuo haih butv cuotv mv deix buo yiemc ndau wuov kuonx hnyouv nyei jauv-louc fai kuonx hnyouv nyei baengc. Yietc nyungc se gamh nziex. Naaiv benx da'nyeic nzunc yie dorh mbuo daaih mangc taux gamh nziex nyei jauv. Zuov mbuo mangc dorng gamh nziex liuz, yie daaih dorh mbuo mingh mangc taux nzauh heix. Yiem norm lungh ndiev maaih camv nyungc haih zoux bun mbuo nzauh heix. Nzauh heix naaic maaih haaix nyungc longx, maaih haaix nyungc mv longx. Longx nyei youc mbuo hnangv haaix nor dorh daaih ndau wuov nyei longc tengx mbuo. Dongh mv longx nyei mbuo haaix nor haih gunv duqv ninh njiec, mv dungx bun ninh benx ziouv gunv mbuo. Liuz setv mueiz nor mbuo mangc taux mun hnyouv nyei sic oc. Haaix nor mienh muoz zuqc zuov lauh nyei oc. Mun hnyouv nyei jauv maaih deix mbuo ganh zoux cuotv daaih, maaih deix mbuo nyei cai-doix zoux bun mbuo, maaih deix ndau wuov ganh dauh zoux bun mbuo, maaih deix domh mienh zoux bun fu'jueiv, maaih deix fu'jueiv zoux bun domh mienh, maaih deix ndau wuov jiu-baang doic zoux bun mbuo, maaih deix mbuo ganh nyei fin-saeng fai fin-saeng nyei auv zoux nyei sic gorngv nyei waac daaih zoux bun mbuo mun hnyouv. Maaih deix, o, maaih camv haic, camv nyungc haic zoux bun mbuo mun hnyouv. Hnangv naaic, mbuo longc deix ziangh hoc oc, ndau wuov maiv haih zorqv ndau wuov mv deix buo norm domh houx-dauh daaih gapv zunv daaih zoux yietc njiec zoi bun mbuo nor ninh camv haic. Liuz mbuo yaac hnangv nor lorpc zorpc nyei nor, mbuo maiv haih ndau wuov caeqv daaih longc, maiv haih ndau wuov bieqc hnyouv longx. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc mv deix ndau wuov houx-dauh yietc kang yietc kang nyei mangc jienv mingh. Gorngv mienh muoz zimh jienv mingh nor, ziouc haih duqv borqv jienv kang jiex wuov kang. Maaih qangx yie mbuo i dauh fin-saeng ganh mv ziangh horngh. Maaih qangx ndau wuov gorx-kaeqv, kaeqv fuqv fin-saeng ninh yaac maaih wuic maaih dorngx maaih gong oix zuqc mingh. Maaih qangx yie yaac maaih wuic maaih gong oix zuqc mingh nor, guangc bun mienh muoz. Maaih deix mienh muoz zungv zuov jienv, taux ziangh hoc zuov jienv yaac maiv buatc cuotv. aengx zuoqv yaac maiv buatc cuotv. Hnangv naaic tov guangc zuiz bun oc. Yie mbuo i dauh fin-saeng maaih hnyouv nyei, mv baac nzunc baav zoux mv duqv. Wuov nyei, sienx gorngv mienh muoz yaac guangc bun. Hnangv nor mbuo daaih mangc taux sic-gen jauv-louc. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc, maaih ziex yiemc, caux maaih ziex nzangh, dongh haih zoux bun meih caux yie hoic zuqc mbuo nyei sin, haih hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, haih hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh. Dongh wuov hoic zuqc sin nyei jauv, bun ninh hoic zuqc mbuo lauh ndaauv daaih nor, ninh mingh nyauv mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Ninh yietv nyauv mbuo nyei hnyouv mingh nor, setv mueiz daaih aengx nyauv mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic ninh daaih zorpc jienv mv deix buo nyungc jauv-louc naaiv. Sin zaangc nyei jauv-louc, sin zaangc nyei mun, sin zaangc nyei baengc, sin zaangc ndau wuov kouv nyei jauv, ninh haih zoux bun nyauv zuqc mbuo nyei hnyouv, kuonx mbuo nyei hnyouv, kouv mbuo nyei hnyouv. Liuz aengx fih hnangv nyei mingh guen taux mbuo nyei lingh wuonh. Nor yie dorh mbuo daaih mangc taux gamh nziex. Gamh nziex nyei jauv haih hnangv haaix nor zoux bun mienh, hnangv haaix nor haih hoic zuqc mienh. Mbuo ganh hnamv taux deix mbuo ganh oc, hnangv jiex daaih wuov mbuo duqv mangc taux gorngv haaix nyungc zoux bun mienh gamh nziex. Maaih camv gau, yie mv norm leiz-baaix nor mv dorh mbuo mingh saauv taux zoux bun mbuo gamh nziex nyei jauv aqv. Maaih mienh gamh nziex ziex nyungc ziex nyungc, gamh nziex gu'nyuoz, gamh nziex gaeng, gamh nziex naang, gamh nziex hlang, gamh nziex sim. Camv gau. Ndau wuov nyei, gamh nziex nyei jauv haih zoux bun mbuo uei doz. Haih zoux bun mbuo uei doz. Uei doz se maaih eix leiz taux zoux bun mbuo suei mi'aqv. Zoux bun mbuo za'naaic ndau wuov maatv jienv hnangv juv nor, maatv jienv dueiv ndau wuov nyei daaih so, so wuov maiv haih cau maiv jiex. Ndau wuov nyei uei doz nyei jauv se zuqc gunv jienv mi'aqv. Mbuo benx suei wuov dauh, yietc liuz suei wuov dauh maiv duqv hingh. Liuz aeqv, mbuo zuqc naaic nyungc dongh wuov mbuo gamh nziex nyei naaic nyungc gunv mbuo mi'aqv. Aeqv, ndau wuov nyei, se gorngv ninh gunv mbuo nor, haih zoux bun mbuo butv cuotv nyungc baav hoic ganh nyei baengc. Haaix nyungc gunv zuqc mbuo liuz nor, mbuo suei bun naaic nyungc nor, naaic nyungc haih zoux bun mbuo butv cuotv nyungc baav buonv-sin hnyouv m'nqorngv-famv nyei baengc. Dorh mbuo daaih mangc deix nyungc zeiv oc. Nyungc zeiv, dongh wuov mbuo gamh nziex nyei jauv naaic, haaix nyungc zoux bun mbuo gamh nziex gau buatc mv duqv, buatc liuz nor, ndau wuov sin-biei jiex nzengc. Maaih deix buatc liuz nor m'zing hlo nzengc. Maaih deix buatc liuz zoux bun mbuo nyei hnyouv mba'nziu dongz mbokv mbokv nyei, dongz duqv seix gau. Gorngv mbuo mv buatc, mbuo mv haiz nor yaac ganh nyungc nyei, duqv nyei, sung nyei. Yietv haiz naaic nyungc, gorngv taux wuov nyungc dongh wuov mbuo gamh nziex nyei jauv, fai mbuo nyei m'zing yietv buatc taux dongh mbuo gamh nziex nyei jauv nor, liemh zeih zoux bun mbuo nyei sin zaangc benx cuotv yietc nyungc maiv doix-diuc nyei jauv-louc. Maiv doix-diuc nyei jauv naaic ninh maaih camv nyungc nyei. Maiv doix-diuc nyei jauv maaih camv nyungc nyei, weic zuqc benx cuotv daaih nyei jauv aapv mbuo nyei nqorngv-famv, oix zuqc ndau wuov nyei liemh zeih tiuv nqorngv-famv zoux gong nyei jauv, pou-tong hnamv duqv tong, hnamv duqv horpc nyei, bungx ndie, bungx qaqv cuotv buonv-sin wuov, za'gengh zoux bun ninh maiv doix-diuc mingh. Maiv doix-diuc liuz nor, nqorngv-famv yaac aengx mbuox hlan, mbuox piom, mbuox mba'nziu, camv nyungc nyei, liemh zeih jiez gorn zoux gong gauh beqv jiex henh gau pou-tong wuov mi'aqv. Hnangv nor nyungc zeiv taux gamh nziex nyei jauv. Gamh nziex nyei jauv maaih deix haih zoux bun mbuo mienh la'kuotv mun, la'kuotv mun, fai la'kuotv zietc. Mbuo yietv haiz taux mv nyungc dongh wuov gunv mbuo, mbuo gamh nziex ninh wuov nyungc wuov, zoux bun mbuo nyei la'kuotv mun la'kuotv zietc se weic haaix diuc? Weic zuqc mba'nziu biomv nziaamv sei haic. Mba'nziu biomv nziaamv siepv haic, mba'nziu liemh zeih dongz duqv seix, mbokv mbokv nyei, ninh daaih ndau wuov qaqv cui nziaamv, cui nziaamv, cui nziaamv cuotv mbuo nyei buonv-sin. Hnangv nor zoux bun mbuo haiz ndau wuov la'kuotv mun liemh zeih nziuv ziuv nyei hnangv jaax maaih ga'naaiv baqv jienv mbuo nyei la'kuotv nor, baqv jienv mbuo nyei mba'nziu nor. Maaih deix zoux bun mienh sin namx fai zoux bun mienh sin jorm. Aav deix yie daaih dorh mbuo mangc, dorh mbuo mingh mangc taux hnangv haaix nor liemh zeih norm qangx naaic mbuo nyei sin namx duqv ndongc naaic siepv. Fai liemh zeih norm qangx naaic mbuo nyei sin jorm gau, cuotv hanc, cuotv hanc ba'seix-ndiev, cuotv hanc naaiv biorngh, cuotv hanc ndau mbuo nyei gu'nguaaic mba'biei lomc la'haaix, cuotv hanc yuqc yuqc nyei. Aav deix yie daaih dorh mbuo mangc gaax weic haaix diuc mbuo nyei sin liemh zeih namx duqv ndongc naaic siepv, fai liemh zeih mbuo nyei sin jorm duqv ndongc naaic siepv. Aav deix daaih porv mengh taux naaic. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix cuotv hanc, ndau wuov nyei mv zeiz cuotv diqv dien hnangv, gengh cuotv duqv seix nyei nyungc. Gamh nziex nyei jauv haih zoux bun mbuo nzauh heix gau, haih ndortv maengc nyei. Maaih nyungc baav mbuo gamh nziex haic nyei naaic, zoux bun mbuo za'naaic liemh zeih ndau wuov tauv qiex seix jiex ndaangc, ndau wuov nyei mbuo nyei buonv-sin zipv mv duqv, m'nqorngv-famv mingh siepv jiex ndaangc, mba'nziu mingh seix jiex ndaangc, sin zaangc zoux mv duqv. Janx waac gorngv shut down, za'naaic guon nzengc. Gamh nziex duqv seix haic, m'nqorngv-famv zoux gong nyei jauv seix haic, liemh zeih tiuv maiv hingh aqv, naaiv daic aqv, zoux mv duqv aqv, maiv haih zoux maiv jauv cuotv aqv. Yie gengh daic maengc norm ziangh hoc aqv. Mbuo taux naaic norm bouc za'naaic zoux bun mbuo nyei buonv-sin guon nzengc. Guon nzengc maiv zoux gong, mba'nziu dingh, piom dingh maiv zoux gong, liuz zoux bun mienh za'naaic liemh zeih muangv, mbuo gorngv muangv wuov, ndau wuov nyei muangv za'naaic king njiec wuov ndau. Njoux duqv hingh se daaih hingh mi'aqv, gorngv njoux mv hingh, gamh nziex nyei jauv zungv haih dorh mienh, dorh baav mienh buangh duqv seix haic, haih ndortv maengc nyei nyungc. Maaih deix nzauh heix gunv maiv duqv ganh. Ninh mbuo ndau wuov gamh nziex nyei jauv zoux bun mbuo haiz mbuo gunv maiv duqv ganh, fai liemh zeih haiz maiv nzang, liemh zeih buatc haiz ndau wuov m'zing biangh biangh nyei, mbuo mangc haaix ndau yaac mangc ndau wuov mv cing loh. Gamh nziex gau mbuo mangc haaix ndau daaih buatc ndau wuov cuotv deix douz-fing, cuotv deix biangh, cuotv deix douz-fing daaih buangv nzengc mbuo nyei m'zing. Liemh zeih mangc mienh mangc mangc mv buatc aqv. Mienh yiem ndau haiz caux mbuo gorngv waac, mbuo haiz ninh mbuo qiex nyei mv baac mangc ninh mbuo mv buatc, zieqv duqv ninh mbuo. Deix daaih dorh mbuo mangc taux gu'nyuoz mbuo nyei buonv-sin caux m'nqorngv-famv hnangv haaix nor zoux gong, dongh wuov mbuo yiem zuqc norm qangx wuov oc. Ih zanc nor, mv gaengh dorh mbuo mingh naaic, gorngv deix dien ninh nyei beih zanc bun mbuo mangc ndaangc. Maaih deix gamh nziex nyei jauv zoux bun mbuo mungh longh, zoux bun mbuo mungh longh weic zuqc nziaamv hlang haic. Nziaamv liemh zeih cui faaux, nziaamv hlang faaux m'nqorngv-famv, faaux ndau mbuo nyei sin zaangc, ba'laqc mingh duqv hniev, mingh duqv siepv haic, zoux bun mbuo za'naaic haiz mungh mungh longh longh nyei. Souv jienv ndau ndau haiz ndau wuov souv mv dingc, zaangv ganh maiv dingc aqv. Oix zuqc gaanv jienv lorz dorngx bueic jienv fai lorz don zueiz jienv zueiz dingc. Mv zanc nor mbuo ndau wuov m'zing biangh, zoux bun mbuo haiz m'nqorngv hniev, m'nqorngv nuqv hniev nyei, haiz ndau wuov cau m'nqorngv faaux aqv, mv haih zaangv m'nqorngv duqv aqv. Zoux bun mbuo m'zing hmuangx. Hnangv naaic mienh muoz, gamh nziex nyei jauv naaiv ninh maiv zeiz ndau wuov faix-fiuv sic bun taux ziex dauh mienh. Maaih deix nor se ndau wuov mv zeiz ndongc haaix nyei hlo, mv zeiz benx ndongc haaix nyei hniev bun ninh mbuo. Mv baac maaih dauh baav dongh haaix nyungc ninh mbuo gamh nziex taux, maiv haih simv mv ndutv, liemh zeih buangh, mbuo mv duqv mbenc hnyouv taux, liemh zeih buangh, liemh zeih buatc. Wuov nzunc nor, zoux bun dauh baav mienh gengh haih butv cuotv mv deix mv mbenc hnyouv nyei sic fai mv mbenc hnyouv nyei jauv-louc. Hnangv nor ninh benx hlo nyei sic, hlo nyei jauv bun taux ziex dauh mienh. Mbuo aengx borqv jienv mangc taux gamh nziex nyei jauv hnangv haaix nor hinc cuotv yiem buonv-sin. O, norm dorngx da'naaic ndau wuov zoux daaih mangc, zoux daaih mangc mv nangc nqaengc mv lov, yie zuqc tov zuiz, yie zuqc aengx cuotv naaiv. Yie zuqc cuotv naaiv mingh ndau wuov mangc dangh, hiuv duqv mbuo zuqc ndau wuov nyei yietv bungx cuotv daaih nor ninh za'naaic wuov com ninh zoux nzaangc hlo mingh, nzaangc yietv hlo mingh nor ninh hnangv nor. Ndaangc gu'nguaaic wuov nor gorngv jaang zietc hnangv mienh gox jienv nor. Ndau wuov jaang zietc hnangv mienh gox jienv nor, yie bungx dangh buangv. Gu'nguaaic wuov, gamh nziex nyei jauv zoux bun dauh baav haiz liemh zeih tauv qiex mv buangv hnyouv. Tauv qiex mv buangv hnyouv haiz mbuo nyei jangx-hoh naaic zietc gau hnangv jaax mienh zorqv i jieqv buoz daaih nanv jienv gox jienv mbuo nyei jaang nor. Gamh nziex nyei jauv gengh haih zoux bun dauh baav mienh haiz hnangv naaic. Ninh mbuo yietv haiz hnangv nor nor, ninh mbuo nyei tauv qiex nyei nziaaux jauv naaic ninh zietc jienv, zietc jienv, zietc jienv mingh liuz aeqv, zoux bun mienh za'gengh tauv qiex mv gaux nor, ninh mbuo haih muangv aqv wuov nyungc. Gamh nziex nyei jauv zoux bun mienh sin mbiex, zoux bun mienh ndo wuov sin mbiex mv zeiz ndo wuov nyei mbiex norm baav dorngx hnangv, mv baac sin zaangc ziangh norm dorngx, ziangh norm sin mbiex nzengc. Maaih deix mbiex yiem hmien, maaih deix mbiex yiem buoz, maaih deix mbiex yiem zaux, maaih deix ziangh sin haiz mbiex nzengc, nziem nzengc, nziem nziem nyei. Liemh zeih mbuo nyei haiz mbuo nyei sin-biei yiem wuov jiex m'nqorngv, yiem hmien, yiem sin zaangc haaix ndau yaac haiz ndo sin-biei jiex nzengc daic wuov. Aa deix daaih mbuox mbuo gorngv weic haaix diuc hnangv nor, hnangv nor mbuo haiz mbuo nyei sin-biei jiex hnangv nor daaih naaic, haaix nyungc zoux bun ih zanc nor maiv ziangh hoc gorngv muonc taux naaic. Ndo wuov nyei, hnangv yie gorngv nor, maaih deix zoux bun mba'nziu dongz duqv seix, tauv qiex seix. Liuz aeqv, ndo wuov nyei zoux bun mbuo maaih deix haiz hnyouv ngunc, haiz ndo wuov ga'sie nqingx, hnyouv ngunc daaih haiz hnyouv morngh morngh nyei. Mbuo mv zeiz hnyouv sie mv baac haiz hnyouv ngunc hnyouv morngh morngh nyei. Maaih deix ndo wuov ga'sie naaic liemh zeih mun daaih nqingx gau. Hnangv wuov mbuo nyanc liuz, liemh zeih nyanc liuz ga'naaiv liuz, mbuo ziouc mingh zoux gong nor, naaic nyungc nyei nqingx wuov. Maaih deix nor zoux bun mienh haiz hnangv naaic nor nqingx. Maaih deix haiz hnangv gorngv tauv qiex zietc, tauv qiex maiv buangv hnyouv, sin zinx, liuz buoz-zaux dongz, cing-mborqc dongz nyanc nyanc nyei. Gamh nziex nyei jauv naaiv maaih deix ninh zoux bun dauh baav mienh ninh hinc cuotv yiem sin zaangc nyei jauv se hnangv nor, yiem sin zaangc nyei buonc se hnangv nor. Gamh nziex nyei qaqv, mienh muoz, bun mbuo mangc deix fangx. Gamh nziex nyei jauv maaih deix naaic mbuo m'zing mv zuqc buatc, mbuo nyei buoz mv zuqc hluo taux. Mv baac mbuo ganh nyei nqorngv-famv yietv hnamv taux hnangv, mbuo zungv gamh nziex. Maaih deix mienh muoz, maaih deix mbuo mbeix mbeix wuov, maaih deix mbuo mbeix mbeix, mbuo mbeix mbeix zungv haeqv zuqc mbuo gamh nziex gauh forx-forx nyei. Mbuo ganh mv buatc mbuo ganh lorqc, mv baac yiem fatv nyei mienh hnangv mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei hmuangv doic nor, zungv haiz mbuo nyei qiex hlo gau, haiz mbuo ngux tin ngux deic nyei. Aav dangh ninh haeqv gau mbuo, liemh mbuo ganh ba'laqc haeqv mbuo ganh camv cuotv mingh nyie daaih tauv qiex horh mv horh nyei, haiz mbuo ganh cuotv hanc nzengc wuov. Naaiv mbuo corc mbeix mbeix hnangv ni, zungv za'gengh zien buatc, zungv za'gengh duqv hluo jienv, kungx mbeix mbeix hnangv, mv baac haeqv gau mbuo mv fungc aqv. Lengc jeiv nyei, benx njormh zuqc janx-daic haeqv, fai zuqc mienh zunc mbuo. Mingh taux haaix yaac mienh zunc, mingh taux haaix yaac bingx jienv, mingh taux haaix yaac zuqc ninh mbuo zunc, mingh taux haaix yaac wuov nyei, janx-daic zunc jienv zunc jienv zunc jienv daaih. O, maaih ziex nzunc mbuo ganh mbeix haeqv gau mbuo kouv dingc aqv. Ni naaic m'zing, mbuo nyei m'zing zungv mv duqv za'gengh buatc, mbuo nyei buoz-zaux mv duqv hluo, mbeix mbeix hnangv, mv baac zungv ndongc naaic nyei hoic mbuo. Gamh nziex nyei qaqv maiv daan hinc cuotv daaih gunv mienh bueix njormh nyei ziangh hoc hnangv, mv baac yiem ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc. Gamh nziex, jangx jienv oc mienh muoz, yietc nyungc mienv nyei gong, yietc nyungc mienv nyei gong se dorh gamh nziex nyei qaqv daaih gunv mbuo, dorh gamh nziex nyei jauv-louc daaih gunv mbuo. Mienv dorh gamh nziex nyei jauv daaih gunv mbuo, gengh gunv duqv mbuo longx haic. Jangx mangc gaax, mbuo Iu-Mienh, mbuo nyei douh zong, dongh mienh ong-gux ziex doic ziex doic nyei, zoux mienv nyei nouh, buoqc zaangc mienv, weic haaix diuc? Weic mbuo gamh nziex mienv. Gorngv mbuo mv buoqc zaangc mienv, mbuo maiv zoux ei mienv nyei leiz, mbuo gamh nziex haaix nyungc? Da'yietv gamh nziex baengc. Da'nyeic gamh nziex haaix nyungc? Gamh nziex ndortv maengc. Za'heix butv baengc daaih, mv maaih saeng-kuv gaux sipv mienv, mv maaih zinh nyaanh maaiz jai maaiz dungz maaiz ziex nyungc nyei daaih sipv mienv, mbuo nzauh heix butv baengc. Da'yietv, da'nyeic, nzauh heix benx baengc hniev daaih zorc mv longx haih ndortv maengc. Hnangv naaic, mienv dorh gamh nziex nyei jauv daaih ndoh mbuo naaiv norm baamh gen nyei mienh camv gau. Ninh mv norm za'eix naaiv zoux gong longx haic. Mienv nyei mv norm za'eix zoux gong longx haic. Lengc jeiv nyei ndoh zuqc taux mbuo mienh ba'miuh caux ziex fingx dongh wuov sipv mienv nyei wuov deix wuov. Za'naaic zoux bun mbuo ziex doic nyei uei doz, ziex doic nyei zuqc suei, suei bun mienv. Hnangv nor, maaih deix mienv dorh mbeix mbeix nyei jauv daaih gunv mbuo, daaih haeqv mbuo. Maaih deix mienv dorh mbuo gamh nziex nyei yiem seix zaangc dongh za'gengh zien maaih nyei, hnangv maaih deix gamh nziex hmuangx, maaih deix gamh nziex hlang, maaih deix gamh nziex gu'nyuoz, maaih deix gamh nziex naang, maaih deix ndau wuov gamh nziex ziex nyungc ziex nyungc nyei, maaih deix gamh nziex janx-mor ndie-sai ndau wuov baqv sim mbuo la'haaix wuov. Daan mingh bun ndie-sai baqv ndau wuov sim bieqc mbuo nyei buoz, mbuo nyei sin zaangc naaiv, maaih deix naaic gengh se gamh nziex gau, ndau wuov zungv haih zuqc qiex nyei. Ziex dauh ziex dauh nyei caa jienv baqv yietc sim ndie hnangv, ziex dauh nyei caa jienv. Domh mienh domh deiv yaac zeiz, fu'jueiv yaac zeiz. Hnangv naaic, gamh nziex nyei qaqv naaic ninh gunv mbuo nyei sin, yaac haih gunv taux mbuo nyei hnyouv, yaac nyauv taux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc. Mienh muoz mangc mv deix fangx naaiv. Se gorngv yiem haaix, haaix zanc meih yaac gamh nziex, gamh nziex, gamh nziex jienv yiem. Zoux deix hnyouv yaac gamh nziex, gamh nziex, gamh nziex jienv yiem. Yiem haaix yaac gamh nziex, gamh nziex jienv yiem. Hnangv naaic nor mv hoic mbuo, hoic mbuo kouv gau, mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc yietc deix. Yiem haaix yaac kungx gamh nziex, gamh nziex hnangv. Hnangv naaic gamh nziex nyei qaqv gengh hlo haic, gamh nziex nyei qaqv gengh henv haic bun taux mbuo. Gamh nziex nyei qaqv haih zoux bun mienh se maaih deix mangc maiv buatc, hluo maiv zuqc. Mbuo mangc mv buatc, mbuo hluo mv zuqc. Mv baac yiem mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo haiz nyei. Yiem mbuo nyei nqorngv-famv naaic mbuo jangx nyei. Yiem mbuo nyei nqorngv-famv naaic mbuo hiuv nyei. Mbuo nyei buoz hluo mv zuqc ninh hnangv. Mbuo nyei buoz hluo mv zuqc, nanv mv zuqc ninh hnangv. Maaih deix zoux bun mienh haiz hnangv nor. Mbuo gamh nziex nyei jauv se zoux bun mienh hiuv duqv gorngv naaiv ninh mbuo nanv mv jienv, ninh mbuo mv haih gunv maiv njiec. Se gorngv ninh mbuo haih nanv duqv jienv, ninh mbuo haih gunv duqv njiec nor, ninh mbuo maaih ziex nyungc naaic mv zuqc gamh nziex. Beiv hnangv ndau wuov hlang, ndau wuov nyei faaux hlang nyei dorngx fai bieqc ndau wuov ciex ndaix, hnangv yie duqv gorngv mbuox mbuo nor, maaih deix gamh nziex gau ciex ndaix. Ninh mbuo haiz maiv haih zangv duqv, ninh mbuo maiv haih gunv duqv. Se gorngv ninh mbuo ganh benx ciex ndaix jien, ninh mbuo haih zangv duqv ciex ndaix nor, tengx duqv ninh mbuo gauh camv jiex. Mv baac weic ninh mbuo maiv haih zangv duqv, ninh mbuo gunv njiec liuz gamh nziex nyei jauv cingx daaih benx hlo haic nyei sic bun ninh mbuo. Gamh nziex nyei jauv maaih deix benx Muangx maiv haiz, mv baac maaih nyei zien sic benx zien sic. Mv gunv ganh dauh muangx mv haiz, mv baac ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo hiuv nyei. Weic zuqc m'daaih yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, yiem jienv ninh mbuo nyei nqorngv-famv nyei. Gamh nziex nyei qaqv se hnangv dongh linh nor. Mienh muoz, gamh nziex nyei qaqv se hnangv dongh linh nor. Da'faanh maaih njang ziux jienv, dongh linh ziouc hinc cuotv yiem wuov. Gamh nziex nyei qaqv se hnangv dongh linh nor. Haaix zanc maaih njang yietv aengv taux yietc nyungc, dongh linh ndongc haaix yaac hinc cuotv daaih. Mv maaih njang, mv maaih dongh linh. Eix leiz se wuov dauh mienh ninh mv hnamv taux, ninh mv jangx taux, ninh mv haiz taux, ninh maiv buatc taux nor, dongh wuov nyungc wuov gunv maiv zuqc ninh. Mv baac ninh yietv hnamv taux, ninh yietv nzamc taux, ninh nyei m'normh yietv haiz, fai ninh nyei m'zing yietv buatc, fai ninh nyei buoz yietv duqv hluo taux wuov nyungc, beiv hnangv taux naang orqc, mbuo youx gauh naang. Mv gunv mbuo ndo wuov nyei hnangv lungh muonz zanc mbuo mangc mv buatc, mv baac yiem mbuo nyei coux mbuo la'guaih sung buoz mingh, baeng suangx homc mingh nanv zuqc naang hlitv namx nyei nor, hnangv haaix nor? Wuov yoh, wuov nzunc naaiv mbuo za'naaic nquaqv jiez sin daaih tiux njiec coux biaux loh. Weic haaix diuc? Mbuo m'zing mangc mv buatc, mv baac mbuo nyei buoz mingh hluo zuqc nyei, haiz hlitv namx nyei. Hnangv naaic, gamh nziex nyei jauv se hnangv dongh linh nor, mv gunv mbuo maaih deix mbuo mangc mv buatc, mv baac da'faanh yietv maaih njang ziux zuqc haaix nyungc dongh linh ziouc aengv cuotv daaih. Yietv maaih haaix nyungc guen taux, maaih haaix nyungc ziangv taux, maaih haaix nyungc dorh mbuo mingh hnamv taux, maaih haaix nyungc dorh mbuo mingh nzamc taux, mingh buih taux, muangx gouv taux deix jauv, liemh zeih cuotv daaih. Weic zuqc njang ziux jienv naaiv nyungc ga'naaiv, naaiv nyungc ga'naaiv ziouc benx dongh linh, dongh linh ziouc aengv cuotv hinc cuotv yiem mbuo nyei nqorngv-famv mi'aqv. Maiv gunv mbuo mangc maiv buatc ganh nyei dongh linh, maaih deix mbuo mangc mv buatc mbuo ganh nyei dongh linh, mv baac maiv haih zorqv guangc. Maiv gunv mbuo maiv oix, mbuo aqc duqv zorqv guangc. Da'faanh maaih njang ziux jienv, norm dongh linh ndongc haaix ninh daaih cuotv ziangx aqv. Da'faanh maaih njang ziux hnangv, norm dongh linh ninh daaih cuotv ziangx aqv. Maaih deix mbuo youx gau maiv oix haiz, youx gau maiv oix buatc, youx gau maiv oix hiuv. Mbuo oix lorz jauv go go nyei simv taux ndutv, mv baac jangx jienv haaix zanc njang yietv cuotv daaih aengv wuov nyungc ga'naaiv, aengv wuov dauh ga'naaiv, dongh linh ziouc cuotv daaih wuov norm ziangh hoc. Ninh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv nyei. Maaih deix mbuo ganh benx jienv wuov laanh mienh. Maaih deix mbuo ganh benx jienv wuov laanh mienh. Maaih deix mbuo ganh benx jienv wuov nyungc ga'naaiv bun dang aengv jienv cuotv daaih nyei dongh linh. Eix leiz se maaih deix mbuo ganh hnamv dorngc nyei jauv, maaih deix mbuo ganh sienx dorngc nyei jauv, maaih deix mbuo ganh cai dorngc nyei jauv, maaih deix mbuo ganh laaic dorngc nyei jauv, benx yietc norm domh dongh linh daaih gunv jienv mbuo. Mbuo ganh benx jienv naaic nyungc ga'naaiv bun dang aengv cuotv dongh linh daaih. Maaih deix za'gengh benx zien nyei gamh nziex nyei sic, mv baac maaih deix mbuo ganh zoux cuotv daaih. Yie aengx dorh mbuo mangc deix fangx, a'jang yie gorngv taux mienv nyei gong. Mienv zoux nyei gong, mbuo mangc naaiv, yie taan buo goiv fangx bun mbuo mangc. Mienv nyei gong gengh guv guaix haic. Guv guaix mv joux waac naaiv gengh gorngv duqv zuqc mienv haic, weic zuqc Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv. Mienh haih buatc mbuo nyei beih zaangc. Mienh haih buatc mbuo nyei dongh linh. Mbuo nyei dongh linh hnangv ih zanc yie ziux fangx bun mbuo mangc nor, mbuo nyei dongh linh hlo fai faix, junc fai jaic, ndaauv fai nangv, yiem zaqc fai yiem kengx-kengx, yiem deix mbuo huin zuqc dang haaix bung, yiem deix dang mba'hnoi yiem haaix norm dorngx ziux daaih, aeqv, mbuo yiem haaix norm dorngx, aeqv, aengv cuotv mbuo nyei dongh linh hnangv nor. Mienv ndongc haaix yaac oix aengv mbuo nyei a'mangc nyei fangx zeiv cuotv haeqv mienh. Mbuo nyei sin zaangc longx nyei, nzueic nyei, Tin-Hungh zeix daaih maaih jaax-zinh nyei. Aeqv, mienv zorqv dang daaih domh nza'hlengx nyei ziux, domh gong-gaangc nyei ziux, domh da'gangx ziux, aeqv, ziux cuotv mbuo nyei dongh linh daaih bun mbuo buatc a'mangc gau, maiv nzueic yietc deix. Fai ndau wuov nyei haeqv gau mbuo. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih jaax-zinh nyei, longx nyei, maaih lamh longc nyei, jaaix nyei, nzueic nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac mienv dorh dang daaih aengv cuotv mbuo nyei dongh linh daaih maiv benx mangc, haeqv mbuo, zoux bun mbuo maiv oix mbuo ganh, zoux bun mbuo bieqc dorngc hnyouv mbuo ganh, zoux bun mbuo cai mbuo ganh, laaic mbuo ganh camv gau. Naaiv yietc nyungc mienv zoux nyei gong. Kungx mbuo ganh, kungx mbuo ganh haih hiuv duqv taux mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv nyei dongh linh. Naaiv gorngv taux dongh linh nyei jauv. Cuotv liuz Tin-Hungh nor maah, cuotv liuz Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nzengc. Aeqv, dongh mbuo maaih nyei naaiv dauh dongh linh, dongh mbuo maaih nyei naaiv nyungc dongh linh hlo faix ndaauv nangv naaiv, mienh mv buatc, mv baac mv norm dongh linh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei dongh linh faix nyei nor, nziex ninh mv nangc haeqv mbuo, ninh mv nangc gunv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo buatc mbuo nyei dongh linh hlo gau, mbuo nyei dongh linh ninh haih haeqv mbuo, ninh haih gunv mbuo. Maaih deix benx mbuo ganh zoux haeqv zuqc mbuo ganh nyei sic. Maaih deix benx ganh hnamv cuotv dorngc fai cui cuotv daaih. Maaih deix naaic ninh mv maaih haaix nyungc. Maaih deix zien naaic mv maaih haaix nyungc. Mv baac mbuo ganh hnamv camv, hnamv mingh hnamv daaih, buih mingh buih dangh naaic, dangh ninh mbuo ganh zoux cuotv jiex nyungc daaih. Meih mbuo naaic ndau wuov, meih mbuo naaic ndau mbuo mingh saa lomc, saa lomc nyei mienh. Saa lomc nyei mienh, se gorngv ninh mbuo mingh taux jiex lomh ndiev, ninh mbuo mingh zueiz jienv wuov ndiev, wuov jiex lomh ndiev, maiv haaix dauh ninh mbuo ganh zueiz jienv wuov maiv maengx maiv hmuangx nyei yiem wuov zuov norqc, zuov njaih, zuov haaix nyungc fai? Se gorngv meih yiem wuov zuov jienv, meih nyei m'zing guv jienv mangc jienv, aav dangh hieh dungz daaih, aav dangh wuov nyungc daaih nor, meih oix buonv meih nyei orv. Meih maaih dorngx guv jienv mangc, mangc jienv naaic nor, meih mv nangc ndau wuov nyei haiz ganh nyungc mbui. Mv baac se gorngv meih mv maaih yietc nyungc bun meih guv jienv mangc nor, meih zueiz dingc wuov nor, meih ganh hnamv taux, Yuv naaiv yie ganh hnangv aqv. Yuv naaiv yie zueiz yiem naaiv mv jiex nor, mv diuh ndiangx hlo gau naaiv, naaiv benx ndau wuov nyei yienh zouc ndiangx saah? Yuv naaiv gu'nguaaic naaic maaih yienh fiuv mienv nyei saah? Meih jiez gorn hnamv mingh hnamv daaih hnamv dangh nor, meih nyei normh laic lov nzunc aqv. Meih nyei normh laic aqv. Wuov nzunc naaiv meih aav dangh naaiv haiz ga'hlen naaiv dikv dikv dorv dorngv mbui, aav dangh wuov norm dorngx haiz dikv dikv dorv dorngv mbui, aav dangh nor, meih ganh naaic hnamv cuotv nyei jauv daaih zoux bun meih nyei normh daaih naaic laic jiex ndaangc mingh, zoux bun meih nyei nqorngv-famv, zoux bun meih nyei nqorngv-famv gamh nziex daaih mbenc hnyouv daaih liuz nor, wuov nzunc naaiv normh gengh laic dingc oc, nzunc aac. Ni, meih hnamv nyei jauv naaic maaih deix zungv maiv maaih. Mv baac aav dangh diqv dien njaaux daaih nor, meih haiz njaaux hlo gau loh nzunc aac. Aav dangh ndau wuov nyei gu'nguaaic ndiangx-nquaah la'guaih ndortv diqv dien njiec nor, meih yietc diuh ndiangx-nquaah ndortv njiec, tekc daaih hnangv meih za'gengh haiz hnangv jaax yietc dauh mienh biu cuotv daaih haeqv meih nor. Fai meih dangh maaih yietc norm biouv yiem gu'nguaaic ndortv njiec, wuov ndau nor meih laaic gorngv, O yuv, naaiv janx-daic nzaaux la'bieiv zoi yie loh. Ni, mbuo ganh hnamv camv nyei jauv naaiv, ninh mv benx jiex bun yie oc, mv benx jiex bun yie, mv baac ninh mbuo mingh saa lomc nyei mienh hnangv nor gorngv. Liuz yie zorqv daaih beiv mangc yaac za'gengh zeiz nyei. Mbuo hnamv camv nyei jauv maaih deix maiv maaih, mv baac mbuo hnamv cuotv daaih za'naaic zoux bun ninh maaih yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv gu'nyuoz, yiem mbuo nyei ga'hlen doz-luonh zuonv mv maaih, mv baac mbuo ganh hnamv cuotv daaih gorngv maaih. Mbuo ganh buatc gorngv maaih. Maaih mienh benx cuotv ndau wuov gamh nziex nyei baengc, fai gamh nziev nyei baengc. Ninh mbuo, yie mbuo maaih dauh mienh muoz nor, korv-lienh gau ninh, yie mv duqv jangx ndau wuov tengx ninh. Ninh nzaaux buoz. Nzaaux wuov nyei haaix zanc yaac kuh za'heix jienv ninh nyei buoz la'hlopv, ninh buoz maaih gaeng, zorqv buoz nzaaux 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 nzengc mingh. Ndau wuov nyei yiem dangh nor, muoqv dangh naaiv, muoqv dangh wuov, zoux dangh nyungc, zoux dangh nyungc liuz, aengx jangx zuqc, o, naaiv yie nyei buoz, yie zungv aengx mingh muoqv naaiv muoqv wuov mi'aqv. O, yie nyei buoz aengx maaih baengc, yie nyei buoz aengx maaih gaeng aqv. Aengx gaanv jienv mingh nzaaux aqv. Aengx tiux mingh ndau wuov sa'bungh, aengx zorqv nzaaux buoz nyei ndie daaih nzaaux aqv, nzaaux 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 nzaaux, sortv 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 nqaai nzengc mingh. Mv nzunc naaiv, o, maaih gaeng loh, nyei buoz nzengc mi'aqv. Zien-zien naaic nyei buoz zungv maiv gaeng. Meih, ninh nyei nqorngv-famv, ninh nyei nqorngv-famv hnamv cuotv daaih nyei jauv gorngv, o, meih mingh muoqv naaiv muoqv wuov mi'aqv. Meih mingh muoqv gaengh sun, gaengh sun naaic ndau wuov, mienh wuov dauh bieqc, wuov dauh cuotv, wuov dauh bieqc dauh cuotv, wuov dauh muoqv, wuov dauh muoqv, meih aengx mingh koi dangh gaengh mi'aqv. Hnangv naaic meih nyei buoz yaac maaih gaeng mi'aqv loh, meih nyei buoz maaih baengc mi'aqv. Gaanv jienv mingh nzaaux aqv. Buoz nzengc nyei, maiv gaeng maiv baengc, mv baac nqorngv-famv gorngv meih nyei buoz mingh muoqv liuz wuov, meih nyei buoz mv nzengc mi'aqv, maaih gaeng maaih baengc, gaanv jienv mingh nzaaux. Hnangv naaic, mbuo maaih ziex nyungc zien-zien ninh maiv maaih, mv baac mbuo ganh zoux cuotv daaih, weic zuqc mbuo ganh zorqv norm dang bungx ziec daaih, aengx cuotv mbuo ganh benx dauh dongh linh. Maaih deix mienh butv cuotv nyungc baengc, ninh mbuo mv oix yietc deix, ninh mbuo kouv gau. Mbuo mv haih mingh hemx ninh mbuo, mbuo mv haih mingh gorngv, meih naaic gengh se ndongc naaic nyei hngongx, meih naaic maiv nzang fai, meih naaic butv ndin fai? Mbuo mingh gorngv nyungc waac maiv tengx ninh mbuo yietc deix. Mv baac mbuo mv duqv hoqc hiuv daaih nor, mbuo zoux nyei sic naaic jaa zoux bun wuov dauh mienh kouv. Se gorngv mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei nqox, ninh maaih naaiv nyungc gamh nziex nyei baengc, haaix zanc ninh butv cuotv nyungc gamh nziex nyei baengc daaih nor, mbuo aengx mingh jaa hemx ninh, meih naaic gengh maiv nzang hnangv. Meih naaic zoux maiv nzang nyei sic hnangv. Meih naaic nqorngv-famv waaic mi'aqv. Meih naaic ndau wuov nyei nqorngv-famv, ndau wuov nyei mv doix-diuc aqv. Meih naaic mv zeiz ndau wuov pou-tong mienh. Mbuo Janx-Taiv Janx-Laauv waac gorngv meih naaic mv ปกติ. Hnangv naaic, mv dauh hnangv nor hemx ninh, mv dauh hnangv nor gorngv ninh, yietc zei gorngv yietc zei zoux bun ninh kouv, ninh zungv butv jienv naaic nyungc baengc ninh zungv kouv aqv. Wuov dauh aengx zatv ninh, wuov dauh aengx zatv ninh, wuov dauh aengx hemx ninh, wuov dauh aengx jaa jienv. Hnangv naaic zoux bun wuov dauh mienh hnangv nor mv kouv, zoux bun ninh kouv gau mv fungc. Ninh oix nyei fai? Ninh maiv oix. Ninh oix biaux taux ndutv mv norm dongh linh. Aeqv, mbuo maiv hiuv duqv nor, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo za'naaic mv haih tengx ninh, aengx jaa bun ninh gauh kouv, aengx gorngv waac hniev-hniev nyei bun ninh, za'naaic aengx gorngv ninh benx maiv nzang nyei mienh, butv ndin mienh. Haaix dauh oix benx butv ndin mienh? Mv maaih haaix dauh oix benx. Hnangv nor mbuo yietc nyungc oix bun mbuo hoqc hiuv taux se, se gorngv mbuo ganh maaih naaiv nyungc baengc, mbuo ganh maaih haaix nyungc dongh wuov haeqv mbuo haic, mbuo ganh mv haih tengx duqv mbuo ganh nor, mv dungx nyaiv gorngv cuotv daaih. Oix zuqc gorngv cuotv daaih. Maaih deix gorngv cuotv daaih mbuox mbuo nyei fin-saeng, mbuo jiu-baang fin-saeng haih tengx mbuo daux gaux weic mbuo. Mv baac nyungc baav, nyungc baav, Tin-Hungh yaac, Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc sic, mienh muoz. Tin-Hungh haih zoux nyungc sic. Mv dungx zorqv Tin-Hungh dapv jienv yietc norm faang. Meiv-Guoqv nyei waac hnangv nor gorngv, mv dungx zorqv Tin-Hungh dapv jienv yietc norm faang naaic se aapv Tin-Hungh zoux dongh wuov mbuo oix zoux wuov. Se gorngv Tin-Hungh ndau wuov mv zoux dongh mbuo oix zoux nor, Tin-Hungh mv maaih qaqv. Naaic eix leiz se zorqv Tin-Hungh dapv jienv norm faang aapv Tin-Hungh zoux weic mbuo. Nyungc baav Tin-Hungh oix zorc mbuo, Tin-Hungh, mbuo daux gaux liuz Tin-Hungh haih zorc. Mv baac nyungc baav Tin-Hungh oix bun mbuo hoqc hiuv. Tin-Hungh oix bun mbuo guai faaux, oix bun mbuo hoqc hiuv zieqv taux mbuo ganh maaih nyei baengc, maaih nyei jauv-louc. Maaih deix Tin-Hungh oix mbuo mingh lorz ganh dauh, weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziex nyungc za'eix bun bieqc ziex dauh nyei maengc, ganh dauh yaac haih tengx mbuo. Maaih deix gorngv mbuo nyei fin-saeng ninh mv hiuv, ninh mv bieqc hnyouv taux mv deix jauv, oix zuqc mingh lorz ndie-sai, mingh mbuox ndie-sai taux mbuo maaih nyei jauv-louc. Fih hnangv nyei orqc, ndau wuov ndie-sai, mv zeiz dauh dauh ndie-sai liouc hiuv duqv taux m'nqorngv-famv nyei baengc, hnyouv ndo nyei baengc. Maaih ziex dauh ndie-sai naaic hiuv duqv ndie, mv baac mv hiuv duqv taux m'nqorngv-famv caux hnyouv nyei baengc ndongc haaix. Eix leiz se mv dungx nyaiv nor maah. Mbuo oix bun ninh hoic mbuo ndongc haaix lauh? Se gorngv mbuo butv jienv maaih nyungc baav gamh nziex nyei baengc daaih hoic mbuo daaih taux ih zanc aqv, mbuo aengx oix bun mv norm dongh linh gunv mbuo ndongc haaix camv? Mbuo aengx oix bun mbuo nyei dongh linh hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc ndongc haaix maaz? Mbuo oix bun ninh zoux ziouv gunv mbuo, ndoh mbuo ndongc haaix lauh? Maaih deix nyaiv haic, nyaiv daaih za'naaic gamh nziex mv gorngv, kungx diev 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 hnangv. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic, maaih haaix dauh maaih nyungc gamh nziex nyei baengc, mienh muoz, tiuv mbuo hnamv nyei jauv bun ninh. Mv dungx gorngv waac mun ninh, mv dungx gorngv waac haeqv ninh, mv dungx gorngv waac doqc, mv dungx mangc ninh mv jiex. Caux jienv ninh, bieqc hnyouv ninh mv norm dongh linh. Tengx jienv ninh bieqc hnyouv ninh mv norm dongh linh, hnangv haaix nor gunv zuqc ninh, hnangv haaix nor nyauv zuqc ninh. Liuz aeqv, tengx jienv ninh mingh lorz za'eix, tengx jienv ninh mingh lorz ndie-sai fai lorz orn hnyouv sai fai lorz dongh wuov haih tengx duqv mbuo nyei mienh. Mv dungx mangc piex ninh, ninh maiv oix lorqc. Ninh zungv kouv haic aqv. Ninh zuqc gamh nziex nyei qaqv ndoh ninh kouv haic aqv. Hnangv naaic mbuo mv dungx aengx mingh jaa zoux hoic ninh gauh kouv faaux. Gamh nziex nyei qaqv gengh henv haic oc, mienh muoz. Maiv gunv wuov laanh mienh ndongc haaix oix duqv bungx nqoi, mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz ninh haiz ganh benx zuqc wuonx jienv fai zuqc ndoh jienv nyei mienh. Yiem mienh camv nyei dorngx hiv hiv haav haav buatc ninh njien-youh njiec nyei, mv baac dongh wuov maaih nyungc baav ga'naaiv nyauv jienv mbuo maaih ganh dauh caux ninh gorngv waac nor, ninh la'kuqv norm dorngx duqv nyei. Mv baac aav dangh ninh ganh nzuonx ninh nyei biauv mingh, ninh ganh yiem nyei ziangh hoc, ninh m'daaih aengx zuqc gamh nziex nyei qaqv gunv jienv ninh aqv. Yiem haaix mienh bungx nqoi hnyouv nyei, mv baac ninh nyei hnyouv maiv duqv bungx nqoi, ninh maiv sung yietc deix. Gamh nziex nyei jauv yaac haih zoux bun mienh ndortv sienx fim, zoux bun mienh ndortv sienx fim, zoux bun mienh cai gorngv Tin-Hungh maiv hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh maiv korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh maiv maaih qaqv, Tin-Hungh maiv maaih hatc maaz, Tin-Hungh maiv haih gunv njiec mv deix jauv. Maaih deix bun mienh cai hnangv nor wuov nyungc. Maaih deix zoux bun ninh mbuo laaic, zoux bun ninh mbuo cai Tin-Hungh hnangv naaic. Tin-Hungh daaih mv hnamv yie lorqc. Se gorngv Tin-Hungh hnamv yie nor, ninh zoux hnyouv mv tengx yie zorqv cuotv mv norm baengc. Ganh dauh yaac mv butv, ganh dauh yaac mv benx, zoux hnyouv yie benx. Yie ziangh seix nyei, yie zoux kuv sic, yie zungv mv zeiz zoux mienh waaic mienh. Yie zoux longx nyei jauv hnangv. Jiu-baang nyei gong yie yaac tengx. Leiz-baaix dorngh maaih ziex nyungc yie yaac zoux. Zoux haaix nyungc yie tov Tin-Hungh zorqv cuotv yie norm gamh nziex nyei baengc, Tin-Hungh mv zorqv cuotv. Hnangv naaic Tin-Hungh daaih mv hnamv yie. Zoux bun mienh bieqc dorngc hnyouv, zoux bun mienh cai. Meih gamh nziex nyei jauv naaiv maiv nyauv taux Tin-Hungh maiv hnamv meih, maiv guen yietc nyungc taux Tin-Hungh maiv hnamv meih. Tin-Hungh hnamv gau meih, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic div meih. Mv maaih haaix nyungc dongh ndau wuov bun Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo jiex ndaangc, camv jiex ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh zoux bun mbuo longx jiex ndaangc mi'aqv. Hnangv nor, gamh nziex nyei jauv mbuo gunv ninh mv njiec, ninh gunv jienv mbuo, zoux bun mbuo haih ndortv hnyouv, zoux bun mbuo haih ndortv sienx fim, zoux bun mbuo haih cai dorngc. Maaih deix naaic zoux haeqv mbuo ganh. Hnangv yie gorngv naaiv, zien sic ninh zungv ndongc wuov hlo, mv baac mbuo gamh nziex daaih zanc naaic zoux duqv hlo jiex ndaangc, zoux duqv hniev jiex ndaangc, haeqv mbuo camv jiex ndaangc. Maaih deix mbuo mv haih hingh mbuo gamh nziex nyei jauv nor, zoux bun mbuo ganh mangc piex ganh. Yie naaiv daaih, maaih deix mbuo gorngv, torqv dorngc saeng, cuotv dorngc seix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh baac maaih deix taux hnangv naaic gorngv nyei. Baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv torqv saeng aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo mv torqv saeng aqv. Aengx mbuo mv aengx cuotv ndau wuov ganh nzunc seix aqv. Mbuo cuotv mv nzunc seix daaih benx naaiv nzunc hnangv. Mv baac maaih mienh ndau wuov mingh guaix gorngv, yie naaiv daaih cuotv dorngc seix mi'aqv lorqc, yie cuotv daaih bieqc mv norm hmuangv doic, bieqc wuov norm hmuangv doic, bun ninh mbuo mingh guaix taux naaiv mangc piex ganh. Ganh dauh aeqv, maengc longx gau, cuotv seix daaih, domh mienh diex maac yaac longx, longc duqv nqox yaac longx, longc duqv auv yaac longx, maaih fu'jueiv guai, fu'jueiv nzueic, fu'jueiv ziangh horngh, mingh beiv loh, dorh mbuo ganh mingh beiv dauh beiv dauh, beiv mingh beiv daaih, kungx zoux bun mbuo ndortv hnyouv, ndortv hnyouv, ndortv hnyouv hnangv. Maaih deix zoux bun mienh haiz mv bungx laangc ganh. Zoux bun mbuo haiz mv bungx laangc ganh gorngv, yie maaih qaqv nyei, yie maaih banh zeic nyei, yie maaih za'eix nyei, yie haih zoux duqv ziex nyungc. Mv baac gamh nziex nyei jauv zanc-naaic zorqv mbuo ndoh jienv mbuo nyei hnyouv, ndoh jienv mbuo nyei sin, ndoh jienv mbuo nyei nqorngv-famv, zoux bun mbuo ganh zanc-naaic haiz benx mau nyei mienh, mv maaih banh zeic nyei mienh, mv maaih za'eix nyei mienh, mv maaih lamh longc nyei mienh, zoux bun ziex dauh zanc-naaic ndortv hnyouv njiec duqv go gau. Gamh nziex nyei jauv haih zoux bun mbuo hnangv naaic. Aengx mangc naaiv fangx, haaix zanc jangx taux wuov deix sic fai jauv-louc nor, zoux bun wuov dauh mienh kouv sin, kouv hnyouv, haiz ganh benx suei nyei mienh, haiz ganh benx zuqc kuei nyei mienh, haiz ganh benx ndau wuov laaic taux gorngv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo, maiv korv-lienh mbuo. Hnangv naaic gamh nziex nyei qaqv zoux bun ziex dauh mienh hnangv yie bun fangx meih mbuo mangc nor, zorqv mbuo ganh dapv jienv yietc norm domh gorngc, wuonx jienv mbuo, guon jienv mbuo yiem wuov gu'nyuoz, tauv qiex tauv maiv hingh nyei, haiz tauv qiex mbapc mbapc zietc nyei, haaix zanc mbuo zuqc qiex mv hiuv. Naaic gamh nziex nyei jauv gengh kuonx hoic mbuo camv haic. Mangc gaax, yie bun deix za'eix mbuo siepv-siepv nyei oc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo longc ziangh hoc lauh ndaauv aqv. Za'eix bun taux zuqc haeqv duqv seix haic nyei mienh fai haeqv duqv kouv haic nyei mienh. Da'yietv, oix zuqc bieqc hnyouv taux dongh linh nyei eix leiz, dongh linh nyei fangx zeiv caux dongh linh nyei qaqv. Mbuo oix zuqc hoqc bieqc hnyouv taux gorngv dongh wuov norm dongh linh kuonx mbuo, hoic mbuo, haeqv mbuo, zoux bun mbuo gamh nziex wuov, oix zuqc bieqc hnyouv ninh nyei eix leiz. Oix zuqc bieqc hnyouv ninh nyei fangx zeiv, ninh hnangv haaix nor haih hinc cuotv daaih. Se gorngv mv maaih dang njang aengv ninh nor, norm dongh linh ninh zungv cuotv. Hnangv naaic, hnangv haaix nor haih zoux bun mv dungx maaih dang njang aengv norm dongh linh cuotv daaih nyauv yie, hoic yie? Oix zuqc hnamv taux norm ndau wuov nyei mbuo ganh nyei dongh linh nyei fangx zeiv, mbuo ganh dongh linh nyei qaqv, mbuo ganh dongh linh nyei ndau wuov eix leiz naaic hnangv haaix nor. Oix zuqc bieqc hnyouv taux naaic. Maaih deix nor mbuo ganh maiv haih aqv. Gorngv zien nyei mbuox mienh muoz, maaih deix nor mbuo kungx haih butv cuotv gamh nziex nyei baengc. Mbuo mv haih zorc mbuo ganh gamh nziex nyei baengc. Mv baac mbuo haih lorz ganh dauh tengx bun za'eix mbuo duqv nyei. Se gorngv mbuo maiv haih, se gorngv mbuo maiv hiuv ninh nor, mbuo daaih yietc liuz gamh nziex ninh, mbuo daaih yietc liuz suei bun ninh, mbuo daaih yietc liuz muangx ninh gunv aqv. Hnangv naaic oix zuqc bieqc hnyouv taux mbuo nyei dongh linh, haaix nyungc aengv cuotv daaih hinc cuotv daaih, lorz za'eix hingh ninh. Gorngv mbuo maiv haih noic mv duqv ninh hingh nor, ninh daaih yietc liuz gunv mbuo, mbuo suei bun ninh, mbuo muangx ninh aqv. Maaih ziex nyungc za'eix tengx mienh bieqc hnyouv taux gamh nziex nyei jauv, liuz haih bun mbuo gunv duqv njiec mv norm dongh linh, gunv duqv njiec naaiv nyungc dongh linh. Maaih deix benx orn hnyouv sai, orn hnyouv sai haih tengx mbuo zaah. Benx hnangv taux yie ganh se benx yietc dauh orn hnyouv sai. Mv deix jauv naaiv se gorngv mienh muoz buangh yie, mbuox taux yie, yie haih zimh naaic waac, yie haih dorh jienv mbuo hnamv mangc gaax, ziangh haaix mv deix gamh nziex nyei jauv butv cuotv daaih, weic haaix diuc butv cuotv daaih, dorh mbuo mingh samx lorz mangc gaax mv dauh dongh linh naaiv, mv norm dongh linh naaiv ziangh haaix butv cuotv nzemx bieqc mbuo nyei maengc daaih liuz hnangv haaix nor haih gunv duqv ninh njiec. Nor se ndau wuov dingh njiec mbuo naaiv liuz aqv, bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv jienv mingh oc, gorx-kaeqv aac. Ndau wuov juix ziangh hoc nzuonx bun gorx-kaeqv. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Zueiz jienv naaiv muangx, gorngv daaih gamh nziex, gamh nziex hingv fai, maaih hingv zoux bun yie gamh nziex fai naaic haiz. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh yaac da'hnangv naaiv nor, fin-saeng njaaux jienv mingh, ninh mbuo hnamv jienv mingh oc, ninh mbuo zaah jienv ganh nyei buonc mingh. Liuz naaiv yie buatc naaiv maaih dauh ndau wuov Fuqv Linh Stacy daaih ndau wuov i hmuangv nyei Facebook beiv laaix ninh gorngv, yie nor gamh nziex daic naang oc. Tov fin-saeng mbuo tengx yie daux gaux deix. Gamh nziex naang, fin-saeng, gamh nziex naang, dauh gamh nziex naang, yie dauh maaih ziex dauh gamh nziex naang nyei beiv. Fin-saeng gorngv se maaih gamh nziex nyei, gorngv hnangv nor maaih gamh nziex cuotv daaih caux mbuo nyei maengc lengc jeiv fin-saeng, buatc fin-saeng gorngv ndaauv nyei se mienv fai Saadaan zoux bun mbuo gamh nziex. Za'gengh buatc zien haic orqc. Fin-saeng zinh ndaangc yie mv baac haiz ndau wuov gamh nziex, gamh nziex, gamh nziex janx-daic fai, gamh nziex daic fai, gamh nziex butv baengc fai, fai gamh nziex ziex nyungc. Naaiv nqa'haav sienx Ziouv daaih haiz maiv gamh nziex mi'aqv. Mbuo sienx Ziouv naaiv gamh nziex jauv deix laaih. Ninh naaiv weic zuqc hnangv gorngv mbuo yiem taux Ziouv gunv jienv fai, maaih deix ndau wuov maaih buonv sou fai maaih dauh fin-saeng fai ninh gorngv taux gamh nziex se hnangv gorngv fin-saeng gorngv taux ndau wuov dongh linh, dongh linh orqc. Dongh linh, dongh linh, gamh nziex dongh linh. Naaiv ninh gorngv taux hnangv fin-saeng gorngv, dongh linh se hnangv gorngv mbuo dongh linh naaic ninh cuotv naaic se ninh maaih njang ndoqc bung hnangv, ninh mv njang nzengc. Se gorngv yiem wuov njang nzengc naaiv maiv dongh linh mi'aqv. Yiem wuov hmuangx nyei maiv dongh linh mi'aqv. Liuz naaiv gorngv taux, gorngv nduqc gorngv, se gorngv haaix dauh ndau wuov mbuo nyei maengc nzunc baav mbuo zoux dorngc nor, ndau wuov gamh nziex mv cuotv njang, nza'heix dongh linh cuotv. Gamh nziex dongh linh cuotv. Kungx yiem hmuangx nyei dorngx hnangv, bingx jienv mbuo ganh zoux dorngc nyei jauv naaic bingx jienv, gamh nziex mv cuotv njang, cuotv njang daaih dongh linh ninh cuotv fai mbuo zoux dorngc nyei jauv ninh haih cuotv daaih. Mv baac za'gengh mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo yietv bieqc taux njang nzengc, i bung zungv njang, haaix nyungc njang nzengc aqv. Hnangv gorngv mbuo maiv gamh nziex taux dongh linh nyei jauv mi'aqv. Ninh Ziouv Yesu gorngv dorngc nyei jauv fai zuiz nyei jauv nyungc Ziouv Yesu tengx nzaaux nzengc, laengz zingh nzengc, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yie gorngv, yie buatc daaih janx gorngv nor hnangv deix fin-saeng gorngv nor, gorngv taux gamh nziex dongh linh nyei jauv. Liuz nor ndau wuov, jangx fin-saeng gorngv, yie jangx taux ndau wuov fin-saeng gorngv nzunc baav mbuo gamh nziex naaic ninh liemh zeih cuotv daaih haiz zipv zipv hingh fai hnangv gorngv hnamv hingh fai gamh nziex gorngv zoux hanc cuotv nzengc fai haiz sin zinh nyanc nyanc nyei wuov. Yie duqv nzunc naaiv fin-saeng, yie duqv nzunc. Yie duqv nzunc. Naaiv maaih ndau wuov yie mingh caux nyei haaix nziaauc doic nyei biauv lorqc. Caux haaix nziaauc doic nyei biauv. Naaiv caux ninh mbuo yiem nziaauc, naaiv caux ninh mbuo guaix ndiangx. Guaix ndiangx, biauv-hlen nyei ndiangx, ndiangx naaiv tengx ninh mbuo guaix ndiangx. M'diuh ndiangx naaic yietv nauv nor, nauv mingh zuqc ndau wuov douz wuov, douz-hlaang wuov. Janx-Taiv สายไฟ naaic wuov, zuqc diuh douz-hlaang. Douz-hlaang naaic ninh dangx liuz nor, yietv njiec taux ndau ndau nor buatc douz naaic mbuov nyei buangv ga'nziex nzengc aqv. Yie mbuo gorngv, Ov, gengh se gamh nziex, ziex dauh gamh nziex, yie mbuo gamh nziex. Tiux, zuqc tiux mingh ndau wuov heuc hungh jaa guon douz fai mbuox hungh jaa daaih mangc gorngv naaic douz dangx naaic mbuo mv haih zoux, mbuo mv haih tengx. Mingh taux jienv huaav nanv jienv norm zinh ndaangc naaic mbuo mv maaih điện thoại hnangv nor oc, mbuo mv maaih điện thoại nor, zuqc mingh bieqc wuov biauv mingh zorqv daaih nanv jienv liuz zatv wuov nzaangc wuov, zatv wuov number wuov, zatv wuov soux wuov. Nanv jienv liemh zeih zatv mv haih zuqc fin-saeng. Ninh mbuo mbuox gorngv, maaih mienh souv jienv mbuox gorngv zatv wuov norm wuov norm wuov norm. Nanv jienv gamh nziex ga'naaiv mv haih zatv mv zuqc, jangx taux ih zanc naaiv. Zatv zatv mv zuqc, zatv zatv mv zuqc, nanv jienv daaih, se zoux gau nqa'haav yie ganh yie mv haih zatv mv zuqc. Bun aengx ganh dauh, ninh aengx tengx daaih tengx zatv, se daaih heuc janx daaih tengx. O, yie buatc norm gamh nziex naaic zoux bun yie haiz gengh hnangv gaengh fin-saeng gorngv liemh zeih zoux haaix nyungc mv zuqc liuz wuov, hanc cuotv nzengc, hanc cuotv nzengc, cin-cin nyanc nyanc nyei, za'gengh hnangv naaic nor oc. Gamh nziex jauv. Naaiv haiz fin-saeng njaaux ninh jangx, yie jangx taux deix jauv gorngv mbuo yie gamh nziex yungh naaiv jauv la'haaix, se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaiv hiuv duqv gorngv gamh nziex jauv se yiem Saadaan zoux cuotv daaih. Fin-saeng, ndau gamh nziex jauv naaic zoux bun mienh haih butv baengc nyei orqc? O, maaih deix butv baengc kouv haic oc. Maaih deix ndo wuov, liemh zeih gamh nziex duqv siang haic naaic, maaih deix zoux bun mienh ndo mbuo, deix mbuo aengx gorngv mangc jienv mingh, maaih deix zoux bun mienh liemh zeih benx ndo wuov nyei janx waac heuc heart attack. Heart attack mbuo nyei mba'nziu ba'laqc ndo wuov nyei dongz duqv seix jiex ndaangc mingh, mbuo zipv mv hingh liuz aqv, zoux bun mbuo nyei mba'nziu za'naaic liemh zeih shock, ninh liemh zeih za'naaic dingh njiec wuov norm ziangh hoc. Maaih deix gamh nziex duqv seix daaih naaic zungv haih ndortv maengc wuov norm qangx nyei. Liuz naaiv gamh nziex mv baac haih siou jienv mbuo hnyouv lauh zoux nqa'haav butv baengc nzauh la'haaix jauv fai mv maaih? Gamh nziex nyei jauv mbuo siou lauh daaih nor, ninh zoux bun mbuo nzauh heix. Liuz yiem naaic nzauh heix nor, ninh dorh mbuo mingh butv cuotv ndo wuov baengc nzauh mi'aqv. O, za'gengh oix zuqc daux gaux, daux gaux, tov Tin-Hungh tengx. Mv baac fin-saeng mbuo sienx Ziouv liuz naaiv, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem fai mbuo zipv Ziouv bieqc mbuo hnyouv mingh naaic, mbuo haiz mv gamh nziex mingh orqc? Mv deix gamh nziex jauv naaic mbuo haiz gamh nziex, mv baac gamh nziex diex nyungc naaiv zoqc njiec camv fai mv maaih gamh nziex jauv la'haaix. Maaih nyungc baav se gorngv benx lingh wuonh nyei jauv nor, mbuo sienx liuz Ziouv nor, ndo wuov nyei, mbuo manc-manc haih hingh duqv jiex ndo wuov lingh wuonh nyei gong, mienv nyei gong. Mv baac benx hnangv mbuo gamh nziex ndo wuov gaengh junv, gamh nziex gorx-nyorc, gamh nziex naang la'haaix mv deix, mv gunv mbuo sienx Ziouv daaih ninh daaih yiem jienv nyei. Mbuo sienx Ziouv daaih ninh daaih yiem jienv, ninh daaih gunv jienv mbuo nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih ziex nyungc mbuo gamh nziex nyei jauv wuov, ninh maiv guen taux lingh wuonh, ninh benx pou-tong, nqorngv-famv hnamv cuotv daaih nyei jauv fai mbuo buangh liuz haeqv duqv mbuo seix haic, haeqv duqv mbuo siem haic, haeqv duqv mbuo hniev haic nor, ninh za'naaic ndo wuov buov bieqc nqorngv-famv nyei jaan mi'aqv, ninh daaih caux mbuo yiem yietc liuz aqv. Mbuo hoqc hingh ninh hnangv. Gorngv mbuo mv hoqc hingh ninh nor, ninh daaih yietc liuz gunv jienv mbuo. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh, hiuv Ging-Sou nyei mienh, maaih ziex dauh zunh doz mienh, maaih ziex dauh zunh doz mienh gamh nziex haih gorqv hmuangx aqv. Se gorngv hmuangx deix nor, ninh mbuo gamh nziex haic oc. Hnamv dorngx hmuangx deix wuov nor, ninh mbuo mv mingh loh. Zunh doz mienh, mbuo mv haih hingh jiex mbuo ganh nyei gamh nziex. Hnangv gorngv ndo wuov Stacy naaiv ninh gorngv ninh gamh nziex, gamh nziex daic hnaangx nor, ninh gamh nziex naang hnangv nor. Gamh nziex naang naaic ninh ndo wuov buatc mv duqv naang, buatc naang nor, zoux bun ninh sin-biei jiex, zoux bun ninh cuotv hanc, zoux bun ninh gamh nziex, zoux bun ninh gaanv jienv lorz jauv biaux aqv, mv oix buatc, mv oix mangc. Se gorngv biaux mv hingh naang, se gorngv ninh gamh nziex naang, ndo wuov ninh yiem bieqc, ninh yiem yietc norm qongx liuz aeqv, naang za'naaic la'guaih luih bieqc norm qongx mingh nor, aav dangh nor ninh haih ndo wuov gamh nziex daaih haih zoux bun ninh benx cuotv ndo wuov hniev haic nyei baengc oc. Fin-saeng, yie mbuo naaiv nor, dangh naang bieqc biauv nor, dangh bieqc caeng mi'aqv loh. Yaauc haic nor, mv baac mv zeiz dauh dauh ndo wuov nyei zorqv naang dapv caeng duqv ni. Maaih deix buatc nor, ga'sie ndo wuov lorz jauv biaux duqv naang daic. Nyungc baav naang lorqc, mv zeiz nyungc-nyungc naang haih bieqc caeng. Yie mbuo naaiv, yiem naaiv Taiv deic naaiv, yiem mv jiex ndo wuov, janx ga'lorqv laangz naaiv nor, mv nungx gamh nziex naang, mv nungx gamh nziex naang oc. Naang naaiv gamh nziex gorx yie mbuo mv fungc aqv. Haaix dauh buatc naang naaic ga'sie zunc jienv mingh, zunc jienv gu'kuotv mingh zorqv. Naang gamh nziex daic yie mbuo. Hnangv naaic Stacy daaih yiem Taiv deic duqv nyei oc, yiem Zingh Maix. Zingh Maix naaiv naang gamh nziex mbuo, mbuo mv gamh nziex naang aqv. Se ndo wuov maaih dauh mienh muoz heuc mbuo tengx daux gaux weic oc. Mv dauh nor, mv dauh youz hiuv nyei lorqc, ndo wuov Zanc Giqv oc, Zanc Giqv oc, Zanc Giqv. Naaiv ninh maaih norm ninh gorngv butv norm baengc oc, ninh maaih norm baengc nor, ninh gorngv duqv 9 hlaax lengh aqv, naaiv se mv longx oc. Ninh norm baengc hnangv gorngv taux ndo wuov sin namx fai, sin namx hanc cuotv fai, yie gorngv yie doqc, sin namx cuotv hanc, sin namx cuotv hanc lorz haaix aqv. Ninh nor haiz gorngv normh mbui ngingh ngingh nyei oc. Fin-saeng hiuv duqv deix taux naaiv norm baengc nyei fai, naaiv norm baengc naaiv hnangv nor haih tengx deix fai, gorngv mingh lorz ndie-sai, ndie-sai yaac haiz, jangx gorngv zaah mv cuotv fai, korv-lienh nyei. Zinh nzeix maiv maaih qaqv, ziex nzunc zungv buangh la'kuqv sic. Ninh oix zuqc ndau wuov jiu tong caux yie, yie zuqc caux ninh gorngv waac. Naaiv ndau wuov nyei, yie oix zuqc caux ninh gorngv waac, yie oix zuqc naaic waac ninh. Yie maaih waac naaic nyei, ninh nyei baengc hnangv haaix nor butv cuotv daaih, ndau wuov hnangv haaix nor jiez gorn, hnamv taux ninh nyei, mangc taux ninh nyei hnyouv hnamv nyei jauv, aengx zaah mangc taux ninh nyei lingh wuonh, zaah mangc ninh nyei hnyouv, zaah mangc ninh nyei lingh wuonh, maaih camv nyungc nyei. Yie mv haih naaic deix waac yiem naaiv ndau wuov dorng zuangx, mv haih naaic. Yie zuqc ndau wuov jiu tong caux ninh. Ndau wuov Zanc Gih, se gorngv meih lorz ndie-sai yaac tengx mv duqv nor, meih lorz qangx heuc daaih caux yie gorngv waac oc. Heuc daaih lengc jeiv nyei caux yie gorngv waac, yie oix ndau wuov zimh naaic deix meih nyei jauv-louc. Ok, Zanc Gih youz oc, ninh mbuo i hmuangv lorqc, ninh mbuo i hmuangv zungv cuotv dienx taaih nyei, cuotv dienx taaih, caux mienh lunx mienh cuotv dienx taaih yietc nzunc i nzunc nor. Ninh mbuo yaac maaih jienv ndau wuov maaih dauh dorn, faix-faix nyei, mv deix i ziex hnoi kuh horpc haic oc, maaih dauh dorn. Liuz nor, nuqv la'kuqv oc, caux fin-saeng jiu tong mangc gaax haaix norm ziangh hoc fin-saeng mbienc maaih ziangh hoc, liuz nor caux fin-saeng jiu tong, tov Tin-Hungh tengx jienv. Ninh mbuo i hmuangv se ninh sieqv dorn mv baac baaux nzung mienh lorqc, baaux nzung mienh, se laengz zingh camv. Liuz naaiv maaih ndau wuov dauh Stacy ninh gorngv gamh nziex naang fai aengx caux maaih camv dauh gorngv se gorngv taux laengz zingh nyei waac hnangv oc, gorngv taux laengz zingh waac maaih camv dauh nyei se laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh. Dauh ndau wuov Liuz Fuqv oc, Liuz Fuqv, ninh gorngv laengz zingh camv oc, fin-saeng oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zengx nyei fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Aengx caux dauh Muic, Muic Sai fai Muic Li oc, se bun hiuv bun mba'nziu daaih camv nyei. Dauh baav nor mv mbienc fiev nzaangc nor, mv baac bun biangh bun mba'nziu nor se laengz zingh camv. Dauh baav nor se mv nangc mbienc fiev nzaangc la'haaix. Tov Tin-Hungh tipv qaqv, laengz zingh. Aengx caux ndau wuov Da'liuz Lakv yiem naaiv oc, Da'liuz Lakv yaac gorngv taux, cingx jangx ninh gorngv taux se heuc qiex bun. Naaiv ninh gorngv a'hneiv duqv buangh i dauh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo baengh orn nyei oc. Yaac zeiz nyei Da'liuz Lakv aac, tov Tin-Hungh yaac caux meih tengx meih hiuv duqv gorngv meih baengc se duqv longx nyei, mv baac se buatc meih yaac hnamv Ziouv nyei, tov Tin-Hungh tengx jienv caux meih nyei hmuangv doic oc, caux jienv ndau wuov sieqv faix, tov Tin-Hungh tengx jienv, laengz zingh camv. Fin-saeng se gorngv mbuo dingh njiec nor, tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix ndau wuov dongh jangx dauh Zanc Gih oc, Zanc Gih, Zanc Gih youz, ninh maaih norm baengc nor. Liuz nor yaac aengx tov fin-saeng daux gaux weic deix ndau wuov hnangv daaih maaih ziex dauh ndau wuov maaih qiemx zuqc daux gaux nyei, mv baac ninh mbuo mv mbienc duqv fiev fai mv haih fiev cuotv nyei jauv la'haaix. Aengx tengx lengc jeiv nyei daux gaux weic hnangv daaih maaih ziex dauh maaih gamh nziex nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx jienv, mv bun Saadaan longc naaiv gamh nziex nyei jauv daaih zoux bun mbuo haih butv baengc, zoux bun mbuo haih tuix bouc, zoux bun mbuo gamh mv haih mingh wuov ndaangc, da'nqaang fai nor. Tov Tin-Hungh tengx jienv, tov Tin-Hungh tengx jienv. Ok. Nor, nqa'haav laai se tov fin-saeng tengx daux gaux liuz nor mbuo dingh njiec. Mienh muoz gunv bieqc daaih aengx zimh muangx borqv jienv mingh oc. Ih zanc nor yie mv za'gengh bun za'eix mbuo hnangv haaix nor hingh yietc kang yietc kang yietc kang wuov, weic zuqc yie maaih camv nyungc nyei oix taan bun mbuo. Liuz nor, deix yie zungv oix mbuox mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux mbuo buangh nyei jauv-louc. Liuz hnangv haaix nor bun za'eix mbuo haih hingh duqv jiex, weic ndau wuov ziangh hoc daaih nor mv duqv gorngv muonc mv deix, mv baac oix bun mienh muoz zimh jienv zimh jienv mingh. Liuz setv mueiz daaih, yie oix bun deix za'eix mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex yietc kang yietc kang nyei jauv-louc. Nor se mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic meih tengx jienv gorx-kaeqv caux yie juangc jienv taan norm houx-dauh bun taux muangx nyei mienh. Yie mbuo weic ziangh hoc daaih yie mbuo yaac gorngv duqv zoqc nyei, gorngv duqv liangv nyei. Mv Mv baac corc maaih camv nyei dongh yie mbuo mv duqv gorngv taux, mv duqv taan taux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz dongh duqv haiz nyei waac bun ninh mbuo ganh dorh mingh butv ninh mbuo nyei cong-mengh camv faaux. Liuz dongh buangh zuqc maaih gamh nziex nyei baengc wuov deix, maaih haaix nyungc gunv zuqc ninh mbuo, gunv jienv ninh mbuo hnyouv, zoux bun ninh mbuo yietv jangx taux, yietv hnamv taux, yietv haiz taux, fai yietv buatc taux, zoux bun ninh mbuo gamh nziex duqv kouv haic. Maaih deix zungv haih butv-mang, maaih deix zungv haih buangh zuqc seix daaih haih ndortv maengc nyei. Maaih camv nyungc dongh yie mbuo zipv daaih, maaih deix benx zien nyei, maaih deix mv zien, yie mbuo ganh hnamv ba'laqc camv jiex ndaangc, yie mbuo ganh nzauh heix jiex ndaangc, zoux bun yie mbuo butv cuotv gamh nziex nyei baengc. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx Ziouv nyei naamh nyouz, tengx Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, mv gunv yiem haaix, mv gunv ninh mbuo benx duqv ndongc haaix lauh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih za'eix haih mingh buangh ndie-sai tengx fai ndie-sai mv haih zaah mv cuotv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo bungx hnyouv meih, bungx laangc meih, weic zuqc meih ganh hnangv bieqc hnyouv yie mbuo nzengc nyungc-nyungc. Meih ganh hnangv haih tengx duqv yie mbuo hingh duqv jiex nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, tengx dongh ih zanc jiex daaih muangx jienv nyei mienh, maaih deix ninh mbuo maaih sin zaangc nyei baengc, maaih deix maaih hnyouv nyei baengc, maaih deix maaih baengc nzauh, maaih deix maaih kuonx hnyouv nyei sic, dongh ninh mbuo mv haih hingh mv jiex. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo haih longc duqv horpc za'eix, haih mingh lorz duqv buatc dongh haih tengx duqv ninh mbuo nyei mienh, yaac jorm hnyouv nyei yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo benx duqv ndongc haaix lauh, ndongc haaix kouv, ndongc haaix aqc, naaiv maiv tiuv Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo. Tin-Hungh yietc liuz hnamv yie mbuo mi'aqv. Tin-Hungh yietc liuz korv-lienh yie mbuo mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc dongh wuov Tin-Hungh maiv korv-lienh yie mbuo fai mv hnamv yie mbuo, se benx yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo bieqc dorngc hnyouv hnangv. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, bun Ziouv nyei waac mingh taux haaix, yaac nqoi biangh gitv biouv yiem wuov, bun Ziouv ganh nyei zien leiz zorc tiuv mienh muoz nyei hnyouv, yaac bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, bun ninh mbuo maaih sienx fim wuonv yiem Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo bangc meih, kaux meih. Mv norm leiz-baaix yie mbuo kauv hoqc nyei jauv yie mbuo dingh njiec mbuo naaiv aqv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc tipv qaqv fin-saeng. Diex norm leiz-baaix hmz nor 23, diex norm leiz-baaix luoqc oc, dongh norm hnoi se 23 se yiem nyei. Fin-saeng aac, yiem nyei saah? Yiem nyei oc, aeqv, gorqv-kaeqv yiem nyei. Lamh taux aqv. Lamh ninh gorngv ninh oix nzuonx 29 hnoi nzuonx, norm hlaax 29 hnoi ninh nzuonx taux nor, hnamv daaih taux 30 nor, oix zuqc baeng jienv ninh daaih dienx taaih lorqc. Lamh naaiv mingh gauh lauh haic ninh. Mv baac se 30 naaic muonz nor mbuo maaih caangh laangh gong gorngv taux wuic nyei jauv. Muonz nor mv haih maaih. Mv haih maaih oc. Mbuo caangh laangh gong dongh norm ziangh hoc oc. Zeiz nyei. Nor se taux 30 norm hnoi naaiv se mv duqv buangh, mv baac diex norm leiz-baaix luoqc mbuo buangh doic nyei oc. Hnangv nor mienh muoz, diex norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Yaac caux jienv njang hnoi, leiz-baaix hnoi, leiz-baaix muonz, yie mbuo mv bung benx leiz-baaix hnoi nyei muonz. Diex norm fin-saeng aengx cuotv nzunc yie naaic, se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor dingh njiec naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei oc. Fin-saeng aac, mienh muoz yietc zungv, bye bye oc. Bye bye mienh muoz, buangh jiex oc.